Духовнай эйгэҕэ турунар буоллаххытына, оччоҕуна бастатан тураҥҥыт эһиги кутталы кыайыахтаах. Мин бу уйулҕа лааҕырыгар кэлэрбэр олох дьон курдук эрдэттэн оҥостубатаҕым. Хайдах эрэ миин бу уйулҕа лааҕыра бэйэтэ угуйан, ыҥыран, мин дьиэбэр сылдьаммын радиоҕа биллэриитэ кэлбитэ. Оны истэн бараммын сразу телефонун номерын сурунан ылбытым уонна сразу номерынан тахсаммын билсэммин кэпсэтэн бараммын ол же күн ылбытым да маннык айаннаан тиийэн кэлбитим. Марфаны олох көрүн дии төрүт. Наһаачы биир нэдиэлэ иһигэр. Дии хайдах киһи да хоруйан олох бастакы видеоларга кытары тэҥниэҕим. Манна кэлэммин наһаа элбэх киһини кытта билистим, наһаа үчүгэй доҕоттордоннум. Үрдээх үчүгэй дьиэҕэ түһэммит биһи биэс бэһиэлэй кыргыттар буоламмыт наһаа үчүгэйдик олордубут. Олох бу алта күммүт олох биллибэккэ ааһан хаалла. Мин бу уйулҕа лааҕырыгар кэлэммин оттон үчүгэйдик сынньанным, элбэҕи билдим, көрдүм. Күн Боотуровна сүрдээх тэрээһиннээхтик тэрийбит, элбэх киһини кытта билистим. Ити спикердэр сүрдээх элбэх билиини биэрдилэр, эттилэр. Улахан махталбын тириэрдэбин бу лааҕыры тэрийбит дьоннорго, тэрийээччилэргэ, Кулаҥҥа, ити үҥкүүһүт Сыдьаайаҕа уонна итиннинэ кэлбит туохтарга спикердэргэ эмиэ сүрдээх үчүгэй лекциялары иһиттибит. Мин бэйэм вахтовай үлэҕэ сылдьабын. Үлэм олус ыарахан, психологическай даҕаны, физическэй даҕаны. Онно бу манна кэлэн сынньанным үчүгэйдикчэ. Сайыным олох киэҥ өйдөбүлү хаалларда миэхэ. Сэрдээх эрэллээх анаҕа киирэн Бу күн Боотурумна лааҕыргар кэлэммин сүрдээх элбэҕи билбиппиттэн наһаа үөрэн турабын. Суперприз ыламмын сүргэм көтөҕүллэн элбэх билиини ыламмын иннибэ инники олохпор туттуом диэммин махтанабын. Санаабар кыыскытын хаҥа дьылга билбэккит болу. Махтал, кыргыттар, махтал! Күн Боотуровна үөрэҕэр, эрэл үөрэҕэр үөрэнэ сылдьабын. Иккистээн үөрэнэ сылдьабын. Бу Күн Боотуровна лааҕырыгар кэлэммин наһаа астынным. Короче, барыта системно. Наһаа астынным. Күн Боотуровнаҕа махтанабын. Ис, ис, ис сүрэхпиттэн махтанабын. Аха. Олох туох диэххэ сөбүй? Туох бөҕөтө барда, үлэ бөҕөтө барда бэйэбэр, бэйэм испэр. Хаҥыл тыыны таһарын Хаҥыл тыыны таһарын Ийэ сирбит үрдүгэр Ийэ сирбит үрдүгэр Чэпчэкити хамсанын Чэпчэкити хамсанын Эти-сини арыйын Эти-сини арыйын Саман сайын кэлтигир Саман сайын кэлтигир Ютубка кэпсииригэр олох сказка курдук кэпсиир этэ. Бу спикер кэлиэ, ол спикер кэлиэ диэн. Аны мин ватсапка суруйбутум «Как в раю» диэбитим. Кырдьык даҕаны «Я в раю!» Бу буоллаҕына бэйэм олохпор ис туспар, дьоммор, сэргэбэр, оҕолорбор, кэргэммэр уонна сүрүннээн туран ыарыһахтарга олус наадалаах диэн маҥнайгы Күн Боотуровна уйулҕаны кытта үлэлэһэр лааҕырыгар кэлэн кыттыы ыламмын олох олус дьоллоох үөрүүлээх буолан олоробун. Уонна оттон бар дьоммор, бар дьоммор саха дьонугар этиэм этэ, баһаалыста, бэйэҕит уйулҕаҕыт уйулҕаҕытын кытта үлэлэһин. Уйулҕа туруга соччото суох буоллаҕына ыарыы кэлэр киһиэхэҕэ. Барыгытыгар дьолу, соргуну, үтүө доруобуйаны, үтүө сыһыаны баҕарабын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтоо уурдум болҕомто, Балыбалы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтоо уурдум болҕомто, Үтүөрүн барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. О, кырдьык маннык астык бастыҥ кыыс оҕо, тоҕо диэбэт Этиэмэ тоҕо эн ыһа тоҕо Сэрэнэн сэгэр сэмээр сэгэр бэйэҕин Бу хараҥам диэн миккин бэйэҕин Искэр сэнэммиккин Арай сөбүлээбэтин диэбиккин Аргыый арый арый дуу Кэлбэккин киллэрбэккэҕин Тугу билбиккин Эн миэхэ синэ биирбэккин эбиккин Ону сэрэйэн да билбэккин Дьэ билэбэппин дьэ билбэппин Көҕүрэппэппин эппэппин Онньон эппэппин Үрүҥэ харата барыта бар буолан Саатыма киһибин дэнэҕин Манна маннык мигин манньытан эрдэҕиҥ О кырдьык, хастык кыыс оҕо Тохтообутум болҕомто Халыбалы былы барбаппын Тугу да ыйаабаппын О кырдьык, хастык кыыс оҕо Тохтообутум болҕомто Бүтэрим көрүүм барытын талабын Ол иһин тапталым оҕунан сытабын Киһи күнэрэ этин көрөн талар сатаммат Көлөгүн өрүтүн мыынар ол таптаабат Хайдах да буол диир диир Уол эн биһиккигэ бу биир суол Сырдыкпынан тол хараҥам буол Эйэхэ ананар бу киэҥ дуол Чэрэп чэпкэлии чиҥник чиккэлии Чэмэлии чэлгийии чэйии чиччинии О кырдьык, хастык кыыс оҕо Тохтообутум болҕомто Халыбалы былы барбаппын Тугу да ыйаабаппын О кырдьык, хастык кыыс оҕо Тохтообутум болҕомто Бүтэрим көрүүм барытын талабын Ол иһин тапталым оҕунан сытабын Үтүө киэһэнэн, үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрим, сэргээччилэрим, вебинарга кыттааччыларым. Дьэ, олох икки ыйдаах марафоммут түмүктэннэ. Бүгүн түмүктүүр ыйытыыга хоруйдуур дьоро киэһэни саҕалыыбын. Саҕалыам иннинэ бастаан ыйытыам этэ, ким толору вебинардары барытын көрдө диэммин. Ким эмэтэ оннук баар да? Аха. Ким толору барытыгар вебинаргытын мин миигиттэн ураты онно мин көмөлөһөөччүлэрбиттэн ураты. Аха. Күөрэгэй мин диэн 5-6 вебинар буолуо аҥаарын куоттардым быһыылаах. Аха. Мин, Альбина, аһа, Сардана Павловна, Сардана Мелькина почти барытын, барытын суруннум. Мгм. Почти барытын. Олус үчүгэй. Аа, төһө бу барытыгар сылдьыбыт киһи биири эрэ көрбөтүм аһа. Барытыгар сылдьыбыт дьонтон онно бу аҕыйахха даҕаны сылдьыбыт дьонтон сөп. Төһө Элбэх бэйэҕитигэр билиини ылынныгытый уонна төһө ол билиилэргитин билигин сонно тута олоххутугар туттан эрэҕитий? Биир-иккини куоттардым, но атыыласпытым, аһа. Икки кинигэ киирбэтэҕим, бииригэр зумунан этэ, зума нет, онон этим Маайыл диэни сатаабакка почти барытын, аһа, мин аҕыйаҕын көрбөккө хаалбытым. Мин көрдүм, сөп, Дария? Аһа. Сөп, төһө иккис ыйытым? Төһө ити билиилэри истиитэ эрэ диэн буолбакка, өссө сибилигин сонно тута олоххутугар төһө туттан бардыгытый? 13 дьыалатааҕы көрбүтүм. Көрдүм, мин аҕыйаҕы көрбүккэ хаалбытым. Аһа. Бу декабрь дии, ахсынньы уонна тохсунньу ыйдарга мин среда аайы үпкэ-харчыга сыһыаннааҕы кэпсээбитим. Уопсайынан, бу үп-харчы туһунан сүрдээх элбэх сыыһа иҥэриилэр бааллар, сыыһа билиилэр-көрүүлэр бааллар сөп. Наһаа элбэх сыыһа көрүү, билии баар. Ол иһин үгүс киһи биһиэхэ тугу үбү-харчыта наһаа сүрдээх кырыымчыктык олоруу. Уонна ол кырыымчыктык олорон баран туох бэйэҕэ эппиэтинэс ылыммакка эрэ, бэйэ билиитэ-көрүүтэ аҕыйаҕар эппиэтинэс ылыммакка эрэ эппиэтин кими эрэ буруйдааҕы көрдүү сатааһын. Билиим кэҥээтэ, бэйэм сыыһаларбын көрдүм, көннөрүнүөм сөп, уверенность киирэр кутталым. ааһарын чувствуйдаатым сөп. Мин кутталбын медитациялаан, ытаан-соҥоон ийэбин, аҕабын бырастыы гынарга үлэлэһэ сылдьабын. Соҕотох олорон медитациялыыр үчүгэй эбит. Мм Үксүн көрдүм, туһанан эрэр курдукпун, кутталга мин икки үөрэҕи көрбөтүм, аһа. Хойутаан билбитим иккини көрдүм, кыралаан туттабын, наһаа буотта, аһа, билиини ылан сэҥээрэн салгыы эрэл толору киирдим, туһаныы элбэх сөп Мария, махтал. Эрдэ атын психологтартан билэр этим да сатаан олохпор киллэрбэппин, аһа, харчыны таба туттуу, иэс төлөһүү, эрэнэрим кэлэн эрэр, чэпчээһин киирдэ сөп. Аһа, ити манна атын психологтартан билэр этим да сатаан олохпор киллэрбэппин диэн ити этэбин дии ааспыттан быһа инники вебинардарга сылдьыбыт буоллаххытына сөп бу быйылгыга эрэ буолбакка эрэ былырыыҥҥыларга, иллэрээ сыллааҥҥыларга сылдьыбыт буоллаххытына этэбин. Эмиэ тренажеркаҕа спортзалга дьарык курдук диэн. Киһи барыта билэр, приседание оҥорор туһалаах. Киһи барыта билэр, сарсыарда аайы хэрээккэ оҥорор туһалаах. Киһи барыта билэр, табахтыыр киһини ракка тириэрдэр ыарыы буолар диэн. Уонна ким итини барытын туһанарый диэн. Манан билэр биир, манан этинэн-сиининэн билэр атын, хамсаныы атын. Эн сүүс даҕаны кинигэни аахсып, уонна ол сүүс кинигэҕин бэйэҥ хамсана иликкинэ, хамсана иликкинэ диэн этин-сиинин ону билэ илигинэ уонна ол хамсанан бараҥҥын чувствуйдуу иликкинэ, бу приседание оҥордохпуна миэхэ хайдах эбитий диэн бу приседание оҥорор да кимиэхэ эрэ чэпчэки буолуоҕа, ааһан иһэн оҥоруо, кимиэхэ эрэ буолан нэһиилэ буолуоҕа. Ол чувствуйдуургар булаҕына ханнык чувство кэлиэҕэй? Кыһыйыы кэлиэ холобура да, уу йоппосмаат эдэр эрдэхпиттэн дьарыктаммаккабын диэн. Билэр этим ээ, атаҕы эччийиэххэ наада, эмэһэни эччийиэххэ наада. Уонна ону оҥорботох эбиппин эдэр сылдьаммын, атыҥҥа биикэм сылдьыбыппын. Ким эрэ атын киһи олоҕун ырыта, күннээҕинэн телевизор көрө сыппытым, сериал көрө сыппытым диэн. Дии, күнү быһа телефон ырыта олорбутум диэн. Онно ол кэнниттэн кыһыйыы тиийэн кэлиэҕэ. Эбэтэр буолла туох кэлиэ, ханнык чувство кэлиэҕэ саастаах буоллаххына, кэмсинии кэлиэҕэ. Батта. Эбэтэр кыанар киһиэхэ була үөрүү-көтүү кэлиэҕэ. Окси, ааһан иһэн оҥордум диэн. Өссө даҕаны тугум этэй? Илиим-атаҕым үчүгэй эбиппин ээ диэн. Кыыс оҕото эбиппин дуу, уол оҕото эбиппин дуу диэн кэлиэҕэ. Ол аата чувство тус-туһунан. Киһи-киһи тус-туһунан чувствуйбут. Эппит симик пламя тус-туһунан хамсанар. Кинигэҕэ билии биир буолуо, ол кинигэни бары тус-туһунан ааҕыахтара. Оннук батта дии. Ол иһин манна тугу этиэхпин баҕарабыный диэн. Хас биирдии киһи бэйэҕит туһанаргыт, бэйэҕит ыларгыт, бэйэҕит уопуткутунан көрөҥҥүт, хайдах көрөҥҥүт ол ылынара сөп. Уонна эн дьарыктана иликкинэ, дьарыктана иликкинэ. Аһа. Хомойуох иһин, өссө даҕаны сүүс өссө психологка аһары. Тыһыынча кинигэтэ аах. Дьарыктана иликкинэ кини эйиэхэ эн билииҥ буола илик. Ол кинигэ билиитэ дуу, бу мин вебинарым билиитэ дуу, бэйэн дьарыктана иликкинэ, бэйэн оҥорон көрө иликкинэ, бу манна күөрэгэй суруйарын курдук. Бэйэм соҕотоҕун хааламмын, медитациялааммын, ытааммын, соҥооммун таһаардым, чэпчээтим диэн итинниги оҥоро иликкинэ эн билиин буола илик. Эн дьиҥ билиин буолар эн этин-сиинин хамсаннаҕына уонна кутун, чувствуон биллэҕинэ. Чувство диэн ити киһи кута тиһиддьэр дууһабыт илдьэр сир. Эп ол иһин наһаа буотах диэччилэр, туһамматым диэччилэр ити истэ-истэҕит атын киэһэ телефоннаах хатан эрэ маннык хатан эрэ истэн баран утуйаалан баран хасыҥытыа туран эмиэ ол же хамсаныыларгытын, ол же үөрүйэхтэргит, ол же привычкаларгыт буоллаҕына эн миэхэ хоть 5 сылы быһа вебинарга сырыт, бүтүн олоҕун да устата сырыт, туһата суох буолуоҕа. Ааһа. Сөп. Салгыы манна бу вебинардары ыытар диэн үчүгэйэ диэн тугуй диэн, һэп туһата диэн туохха сылдьарый диэн. Киһи төһөнөн биһиги төбөбүт диэн, өйбүт диэн, һэп бу истэрбит, харахпыт, кулгаахпыт, төбөбүт, толкуйдуурбут, ырытарбыт. Ити биһиги киирэр ааммыт сылдьар. Биһиги билии нөҥүө ааҥҥа арыллан биэрэбит, саҥаны киллэрэбит сөп. Бу билигин холобура 178 киһи тугу эрэ билээригит, көрөөрүгүт истэ олороҕут дии. Ити эмиэ хайҕаллаах дьыала үһү. Киһи аҥардас бастаан өйүгэр манна толорунар, мэйиитигэр толорунар, элбэхтэ истэр, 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 онтон дьэ туолан-туолан истэн, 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 истэн бараҥҥын хамсаныаххын наада. Хамсаныы кэлэр. Эп, ол иһин буоллаҕына биир өттүнэн ол иһин мин вебинардары оҥоробун киһи элбэҕи ылынар-ылынар аана, киирэр аана. Ону төһөнөн элбэхтэ истэҕин, төһөнөн элбэхтэ хатылыыгын, төһөнөн элбэхтэ бу тема диэки болҕомтон сылдьар даҕаны, оччонон онтон дьэ хамсаныыта кэлиэҕэ сөп. Ону киһиэхэ буоллаҕына туох баар ити босхо эрэли төһө элбэх киһи Аассагытай холобура мин көрдөххө 1400 киһи диэн баар, онно ити опроска ыйыттыбыт, хас киһи босхо вебинары эрэли тутуннугут диэн, хастыы бэйэҕитигэр хааччаҕы булуннугут диэн, саамай улахан биир эмиэ хааччах баар, оҥорума диэн хааччах баар. Киһи барытын өйүнэн ылынар, билинэр эрээри бэйэтэ сатаан оҥорбот. Төрөппүттэргит эһиги иннигитинэ барытын оҥоро сылдьыбыт буоллахтарына, холобура, ийэ уолугар наар аһын кута сылдьыбыт, аһын астыы сылдьыбыт, уола үйэтин тухары бэйэтигэр ас астана үөрэммэтэх, аһын куттан аһыырга үөрэммэтэх, кэлэн бэлэм остуолга олорор, аһыыр, туран барар. Оннук киһи кэлин олоҕун устата сатаан отугатын оҥоруо уһуоҕа. Иитии диэн оттон боростуойдук эттэххэ дрессировка буоллаа дии. Төрөппүт оҕотун дрессировкалыыр. Оҕо буоллаҕына, бырастыы гынан оттон баҕар оҕолоргутун инник туоххар холуур буоллахпына, кыра этэргэ дылы эбисээни оҕотун курдук буоллаа. Хэп кини граница гин диэни билбэт, олох диэни билбэт, тугу гыныан билбэт, опыта суох, ону оҕус оҕону төрөппүт салайар буоллаа дии. Хэп ол иһин төрөппүт дрессировкалыыр иитии диэн. Дии кыыл буолла дрессировка буолар була оҕо киэнэ иитии дэнэр. Аһа, бу маны гын, маны гын диэн. Онно ол отукатын барытын хамсатан үөрэттэрэр. Ону үгүс төрөппүт буоллаҕына оҕону харыстаан, эбэтэр буоллаҕына түргэнник бириэмэни ыытымаары, батта оҕонон оҥотторон ньаҕайдата сылдьыам дуо диэн барытын бэйэтэ оҥорон кэбиһэр. Ол оҥорон кэбиспитэ оҕото улаатар, онно улаатан баран сатаан оҥорбот буолар. Этэ-сиинэ, илиитэ-атаҕа бара үөрэммэтэх. Инньэ гынан оннук киһи тугу биир вебинартан атын вебинарга сылдьыа, кинигэ бөҕөтө ааҕыа, оҥороро суох буолуо, хамсанара суох, сатаабаппын диэн баран быар куустан олоруоҕа. Ити барыта үөрүйэх. Холобура, бэйэни кытар бэйэ иннигэр баран быһаарсыы, кэпсэтии эмиэ үөрүйэх сылдьар. Төрөппүт оҕотун иннигэр барытын бэйэтэ быһаарсар буоллаҕына, баран учууталы кытары этиһэр, баран тугу этэ кытары этэ, быспытааталы кытары быһаарсар, даже атын оҕону кытары оҕо конфликка киирдэҕинэ, төрөппүт сонно тута тугуй бэйэтин оҕотун көмүскэһэн, биир өттүнэн көмүскэһэр буоллаҕына, ол көмүскэһэн баран оҕотугар быһаарсар возможность биэрбэккэ, хайыырый оҕотуттан ээ ол төрөппүтү кытары баран этиһиэ кыыһырсыа эбэтэр бу атын оҕону мөҕүө дуу онтон ол кэтэсэ бэйэтин оҕотун сахсыйыаҕа итинниги мин элбэхтэ көрбүтүм ити баар ити суох диэбэппин ити баар билиҥҥэ дылы итинник иитии баар биһигини то бэйэбитин даҕаны итинник иитэн кэлбиттэрэ батта ол иһин Саамай сүрүнэ мин бу вебинардарбар наар этэр этиим, тириэрдэр тугум диэн бу киһи өйө, этэ-сиинэ уонна кута тус-туһунан өйдөбүллэр диэн. Киһи үс атахтаах диэн. Киһи өйүгэр, киһи этигэр-сиинигэр уонна киһи кутугар, ол ата чувствотыгар олоҕурар. Инньэ гынан оҕолорбут кэннэ эмиэ барыта ол үс атахтара баар. Ону бэйэлэригэр ити үс атаҕы туттарга, туһанарга үөрэтэбит. Ол онно үөрэтэрбитигэр бастаан бэйэбит үөрэнэбит, ону туһанарга, туттарга. Ити эппитим бу вебинар иннинэ мин үс хайысханан бүгүн хайыаҕым диэн, ыйытыыларга эппиэттиэҕим диэн, бастатан туран билии туһунан диэн. Билии туһунан диэн ол аата өйбүт туһунан. Киһи өйүн туһунан. Үгүс киһи олох сүрүн тирэх сокуоннарын билбэт буолан кыһалҕаҕа киирэр. Бу билиини, бу өйү-санааны оскуолаҕа биэрбэттэр. Олох туһунан оскуолаҕа биэрбэттэр. Оскуолаҕа биэрэллэр грамматиканы, оскуолаҕа биэрэллэр алгебраны, оскуолаҕа биэрэллэр химияны, физиканы. Чэ, эти-сиини көрүнэргэ физкультура уруогар биэриэхтэрэ, и то онно ГТО нуорма туттарарга. Эти-сиини көрүнэргэ буолбатах. Оскуолаҕа өйү эччийэллэр память эрэ гына, емкость эрэ гына. То есть оҕону памятька били хоһоон үөрэтиигин диэн тугуй памяти сайыннарыы, өйгө тута сылдьыы. Билигин була олох көрдөрдө тугуй? Сүрдээх элбэх билиини-көрүүнү киһи өйүгэр тута сылдьыбат. Билигин барыта тугуй? Google, YouTube, интернеккэ барыта баар, Википедия. Тута сылдьыы наадата суох. Наадалаах кэмэ кэллэҕинэ ньычаас Гугллаатын, Ютубтаатын көрдүн, туһаннын. Билии диэн тугуй дьигинэ диэн. Билии диэн дьигинэ киһи оҕоҕо уонна бэйэҕэ тирэх сокуоннары билиэхтээх. Олох тирэҕин билиэхтээх. Туохха тирэҕирэҕитий диэн ыйыппытым ыйытыыларга эмиэ арааһына холобур туохтар эппиэттэр киирбиттэрэ. Мин соруйан итиннэ бутуйан ыйыппытым. Ааспыт вебинардарга манна киһи дьиҥ тирэхтэрин биэрбитим. Киһи өйүнэн туохха тирэҕирэрий диэн. Сөп, өссө манна туһаныы туһунан сыыһаларбын көрүннүм, уверенность киирдэ. Мин расхода на дохода сурунан саҕалаатым, олох үчүгэй. Сэниэбин бэйэбэр туттарга үөрэнэн эрэбин, харчы ууран саҕалаатым, махтал. Кыралаан туттабын, хамсаныы илик, а так пациеннарбар кэпсиибин биирдэ эмит. Хамсаныахха наада эттим дии. Саамай сүрүн билии хамсаннахха эрэ кэлэр. Эн этин-сиинин хамсаннаҕына биирдэ эрэ. Расхода дохода хайдах оҥороҕутуй миэхэ баһаалыста ыытын эрэ. Харчы сыһыаныгар үөрэххэ киирэммит. Кыһыйыы бөҕө кыһыйан бөҕө. Дьэ, күн аайы дьарыктанабын, үҥкүүгэ сылдьабын, астыныы туругар киирэбин сөп. Тыыга пока олорон эрэ биир эрэ эрдиинэн эрдинэбин. Аһы мин аҕыйах вебинары көрдүм, онтон оҕо эрдэхпинэ четко көрөр буоллум бэйэбин, ол оҕону. Кыһыйыы, кэмсинии баар эрээри түһүнэн оҥоробун, туһанабын, дьоҥҥо сыһыаным уларыйда. Дьэ биир үтүө күн сарсыарда тураат бэйэбин ис нэммин, куппун сааһыланан көрүнэр эбиппин диэн оройго бэрдэрбитим, билигин дисциплина киллэрдим, күн аайы зарядка эппин-сииммин эрчийии, аһылыкпын көрүнүү олус үчүгэй эбит. Уже 15-ис күнүн дьарыктанным, астыныы кэлэр, бэйэбин көрүнэрбиттэн, вебинар истибиппиттэн олох астынабын уонна махтанабын бу Аникабар диэн. Дьэ, вебинарга сылдьыы үөрэх буолбатах дуо? Вебинарга сылдьыы тэттим дии, манна эрэ, өйгө эрэ үөрэх. Өй үөрэҕэ эт-сиин хамсана илигинэ, онно ол этин-сиинин хамсанан баран чувстволаргынан билэ иликкинэ эн билиин буола илик. Ол оҕо эрдэҕинээҕин кытта кутум баастарын кытта үлэлиэхпин сөп дуу дии санаатым, баҕар сыыһарым дуу, кутум баастарын четко көрдүм курдук, донат ылан вебинардарбын арыйан үлэлии эбит киһи диибин. Ааһа, кутум баастарын көрбүт буоллаххына уже эрэлгэ киирэн оһорунарга Онтон ити уунан ыраастаныы, күрүөлэнии уонна да атын, аһа, астыныы туруга элбээбит миэхэ олох үчүгэй. Сөп. Аһа. Ол иһин билии, ити ыраастаныы, күрүөлэнии игин ити эрэлгэ баар, аһа, Алена. Итинэн билэҕин, уже итилэри дьарыктанаҕын. Аа, киһи тугу биллэҕинэ олоҕун тупсарарый диэн. Биһиги бу Кинигэ билиитинэн иитиллибит буолан диэххэ дуу, уонна олоххо олох билиилэрэ диэн дьэ ити тирэх билиилэр. Ити билиилэр биһиги саҕана оскуоланы бүтэрэрбит саҕана, университеты бүтэрэрбит саҕана арылла илик буоланнар диэххэ дуу, уонна киһи олоҕунан билэр буоллаҕа дьэ дьиҥинэ туох наада буолар эбитий диэн. Манна үгүспүт олоҕу олорбут уопуттаах дьоммут. Онно ол олоҕунан олорон бараҥҥыт уже билэҕит туох наадатын батта. Киһиэхэ бастатан туран сыһыан, киһи сыһыана олохтуон наада эбит диэн. Биһиги хас биирдии киһи киһи киһини кытары кэпсэтэр эбит диэн. Киһи киһини кытары кэпсэтэ үөрэммит киһи, сыһыана олохтообут киһи ол билиитэ наада буолан, оччоҕуна мин тугу билиэхтээхпин, хайдах кэпсэтэри билиэхтээхпин эбит диэн. Ону хайдах кэпсэтэри билэргэ бастатан туран тугуй бэйэбин билиэхпин наада эбит диэн. Мин ханнык тыллары саҥара сылдьабыный диэн. Ханнык тылынан кэпсэтэ сылдьабыный диэн. Сөп. Билигин оттон өйдүүбүн, холобура биһиэхэ манна бу билиини-көрүүнү ылбатах, иитии алҕастара наһаа элбэх. Оннук дьоннор сүрдээх эрэйи, кыһалҕаны көрөллөр, онно ол кыһалҕаттан тахсаары бу эрэлгэ киирэн дии, эмиэ биир өттүнэн эрэл диэн надежда булла дии, бу уларыйарга, олох тупсарыгар. Ол иһин мин итиннэ сүрдээҕин диэн махтанабын бу маннык бэйэҕитигэр бу вебинардары истэн кырдьык кыһалҕа бэйэбиттэн саҕаланар эбит диэн. Холобура, бүгүн миэхэ эмиэ биир эр киһи суруйар сөп. Биир эр киһи суруйар, холобура, наһаа элбэх, наһаа элбэх обидалаах, барыта обида, обида диэн манна баар тук кыратык көрүүм эрэ. Кини обидатын хат киллэрбэтэх эбиппин. Наһаа элбэх обидалаах, пока турдун дии бу Ити обида киһини олох тохтотон кэбиһэр, сыһыаны тохтотор, киһи олоҕо тупсарын тохтотор, хомойуу. Э? Итини кыайбыт киһи ити билигин кыайыллар. Ити билигин кыайыллар итини киһи итини кыайа илик буолан эрэйдэнэр олоҕор. Саамай сүрүн итиннэ сылдьар. Холобура маннык диэн. Биһиги республикабытыгар бизнестээн туһа суох акаарылар дьарыктаналлар. Былааспыт син биир үлтүрүтэр. Мин бааһынай кус-хаас, ынах, сылгы сибиинньэ да баара, маҕаһыыннаах, чааһынай бааннаах да этим. Ону сайыннарыахтаах, өйүөхтээх былааһым ыспыта, халаабыта, уорбута. Оннук дар акаары дьон биһиги салалтабыт. Ити аата тугу солуута суоҕу кэпсэтэҕит, бизнесмен элбэхтик үлэлиэхтээх солуута суоҕу дойҕохтообокко бүттэ диэн. Бу хомойуулаах киһи правительствоҕа, государствоҕа хомойуулаах, ол хомойуутун сатаан ыыппакка сылдьарын тухары киниэхэ үөрэх буолан биикэм кэлэ туруоҕа. Туох кэлэ турарый? Бырастыы гын диэн, хомойуугун аһар диэн, хомойуугун бэйэҕиттэн таһаар диэн, отукатын таһаары таһаарар дылы, отуката хаһан тахсыа суоҕар дылы кини ыалдьа туруоҕа. Ыарыыта сүрдээх ыарыылааҕынан кэлиэҕэ, кэлэн оройго ол сыыры саайа туруоҕа. Ханнык ыарыылар кэлиэхтэрэй? Бастатан туран, тыынар орган ыарыылара кэлиэхтэрэ. Хомойуулаах киһи киэнэ барыта тыынар органынан киирэр. Астма, бронхит, ангина. Ити кырата. Онтон улахана туох буолуоҕай? Инфаркт саҕаланыаҕа, сүрэх ыарыылара саҕаланыахтара. Өссө улахана тыын. Саамай сүрүн өйдөбүл тыын буолла. Тыыммат буолла, хам манан тутта даҕаны, тыынар органын хам туттарда даҕаны тугуй? Инсульт. Бу киһи онтон этэр, мин хас да сылы быһа инсультаан баран онтон турдум диэн. Ол отуката өссө даҕаны үөрэх буола илик, кэлэ илик. Бу инсультаабытын төрүөтэ хомойуу буоларын. Аны ол хомойуута государствоҕа буолбатах, хомойуу оҕо эрдэхтэн кэлэр. Ол оҕо сылдьан бу хомойуутун аһарда үөрэммэтэх буолан, кинини оннук үөрэппэтэхтэр төрөппүттэрэ хайдах хомойууну аһардарга. Төй, тугу эмиэ хомойбута буола сытар. Бар аһаа, тахаҥын, хайаан киир, үлэлээн киир ду, хайаа ду. На обиженных воду возят. Инньэ диэхтэрэ. Ким оннук үөрэтэрий оҕолорун билиҥҥэ дылы? Хомойуутун сатаан хайдах таһаарарын билэҕит да оҕолоргут хомойууну хайдах үлэлииллэрин? Ол ону төрөппүт сатаан үөрэппэт буоллаҕына оҕо хайыырый? Оҕо эрдэҕиттэн сатаан хомойууну сатаан таһаарбат, инньэ гынан улахан киһи буолан баран эмиэ тугуй? Отукатын илдьэ сылдьар уонна киниэхэ туох эрэ кини баҕарбытын курдук табыллыбатаҕына, кини баҕарбытын курдук санаабытын курдук олоххо киирбэтэҕинэ, хайыыры хомойор, кыаттардым, хоттордум диэн уонна отукатын сатаан таһаарбат уонна отукатын тугунан таһаарарый? Үөхсүүнэн, кыыһырыынан, кыйаханыынан. Онно ол хомойуута онно хам тута сылдьар буолан баран сатаан тугуй? Кэпсэппэт, быһаарсыбат. Аватарыгар туох олоро сылдьарын көрдөрөбүн да этэбин. Балабкинаны ким этэй? Ольга Балабкинаны өлүү гына оҥорбут. Уонна олоҕун табыллыбатаҕын барытын бу дьахтарга үктэрэн кэбиспит. Бу оҕо туруга сылдьар. Оҕо туруга. Оҕо итинник гынар. Мин тугу эрэ сатаабатым диэт. Манна ис-иһигэр бу киһини кытары үлэлэһэрим эбитэ буоллар, ылан көрдөххө дьигинэ эппиэтинэс куруук икки өттүнэн. Кини ол сибиинньэ сылгы иитэригэр эмиэ туох эрэ билиитэ тиийбэтэҕэ буолуо. Урукку билиинэн, төрөппүттэри үөрэппитинэн. Дьарыктаммыта буолуо, онтон туох эрэ ыарыы буолбута буолуо дуу, туох эрэ мин ити хабаҕалаан этэбин билбэппин эмиэ туох эрэ кыһалҕа тахсар, ол отукатын билиитэ тиийбэккэ ону ылсыбакка хайдах ааҕыытын, хаччытын ааҕыытын, хайдах атыылыырын, этин сыанатын хаска таһаарарын, онно бу этин атыылыырыгар бородууксуйатын атыылаан таһаарары хайдах ону рекламалаан өссө кимиэхэ атыылыырын билбэт буолан, холобура, ыраах олорор буоллаҕына хайдах ырыынакка киллэрэн дьону кытары кэпсэтэн өһүргэммэккэ эрэ кэпсэтэн, быһаарсан, сыана түһэрсэн дуу, атыннык өссө быһаарсан дуу атыылыырын билбэт буолан, ол иһин эстибит буолуон сөп. Барыта кэпсэтииттэн тахсар. Хомойуулаах киһи өссө биир содула диэн, сатаан атын киһи этэрин тулуйан истибэт. Сатаан уйбат, атын киһи сөбүн сатаан истибэт, бэйэтин эрэ киэнин таһаара турар. Сөп. Ол иһин бу иккис киһи хайысханан бүгүн эппиэттиэҕим уйулҕа туһунан. Уйулҕа туһунан биһи билиибит аан буоллаҕына, бу вебинардарынан билии ыламмыт аан буоллаҕына уйулҕаны кытары чувстволарынан, ис эйгэтинэн киһи билбэтэх буоллаҕына, бу хомойо сылдьабын, өһүргэнэ сылдьабын дуу, куттана турабын дуу. Дьахтар 165 эмоциялаах, чувстволаах иһигэр. Эр киһи киэнэ буоллаҕа 70-75 чувстволаах, аҕыйах дьахтартан икки бүк курдук аҕыйах. Икки аҥаар бүккэ тиийэр. Сөп. Инньэ гынан ол чувствоҕын, аны чувстволар сүтэн хаалбаттар. Чувство киһиэхэ барытыгар баар. Бу биһи куппут. Хайа даҕаны бэйэлээх хорсун дии санаабытын киниэхэ иһигэр эмиэ куттал баар. Олох акаары эрэ буоллаҕына хорсуммун дии-дии барыаҕа. Ити инстинкт киһи бэйэтин харыстанар куттал киһиэхэ барытыгар баар. Ол туһунан ити вебинар оҥордум дии кэпсээтим, быһаардым. Ону таһынан буруйданыы. Тоҕо киһи буруйданарый? Тоҕо диэн хомойор буолан? Онтон хомойуу хантан кэлэрий? Хомойуу киһи сэнэнэр буолан кэлэр. Киһи туох эрэ билбэтиттэн, кыайбатыттан, киниттэн ким эрэ ордугу оҥорбутуттан, ордугу быһаарсарыттан. Ол иһин киһи уйулҕатын билэр. Дьигинэ этэбин киһини түөрт туруктар сатаан хамсаппаттар, олоҕун арыйбаттар. Онтон хомойуута суох киһи, сэнэниитэ суох киһи, бэйэтигэр эрэллээх киһи баран кэпсэтиэҕэ, сатаан кутталын нөҥүө бэйэтин нөҥүө аһардар киһи куруук инникигэ сайдыылаах буолуоҕа, саҥаны олоххо киллэрэн иһиэҕэ. Манна ити WhatsApp-ка ыйыталаспытым саҥаны төһө билэҕитий, төһө киллэрэҕитий олоххо диэн, эбэтэр үтүктэ сылдьаҕыт дьону дуу диэн. Куруук үтүктэ сылдьар киһи тугуй сыыһан алҕаһы оҥоруоҕа. Тоҕо-тоҕо диэн бэйэтин киэнинэн буолбакка, били атын ким эрэ кыччаабыт киһи таҥаһын кэтэр курдук. Эн атын киһи чувствотын хайдах даҕаны бэйэҕэр сатаан кэтиэн суоҕа, сатаан бэйэҕэр примери гыныан суоҕа. Атын киһи оннугар таптыан суоҕа, атын киһи оннугар хомойуон суоҕа, атын киһи оннугар куттаныан суоҕа. Ол иһин хас биирдии киһи уйулҕаны бэйэтэ билиэхтээх, бэйэтин нөҥүө хардар. Холобура, туох диэн баар дии, үөһэ холобура ким киһилээххэ сылдьыбытай? Хайаҕа эбэтэр хайа баҕара хайаҕа? Мгм. Э? Успейдаан туттубакка сылдьабын, аһа да күнү-дьылы сатаан аттарбат буолуохтан, астыны турук элбээбит мин дьарыктарбын хас күн аайы ыраары, учуутал дьахтартан оҕо сылдьан хомойбут быһыылаах, оннук сатаҕа сылдьыбытым, аһа мин хайаҕа сылдьыбыт дьоннор аһа харамаҕа сылдьан, аһа любой хайаҕа сылдьан дии. Хайдаҕый хайаҕа сылдьан мин Кэбээйи хайатыгар, аһа мин Сайаара Толбон дорообо, Киһилээххэ сытан харчым суох буолан барбатаҕым, пока сылдьа иликпин. Киһилээххэ мин сылдьыбытым, хайаҕа сылдьыбытым, Турук хайаҕа, Өнтө хайатыгар, аха, уопсайынан үөһээ тахха сылдьыбыккыт дии, Дабайа хайаҕа. Ити хайаҕа таххан баран, киһи дабайан баран, үөһээ бастаан аллараа тураҕын туох баарын көрбөккүн, билбэккин батта дии. Онтон тахсар кэмҥэр хайдаҕый этин-сиинин Эккит-сииҥҥит төһө сылайбытай? Айуу-айа, ким эрэ түөрт атах буолан тахсар, ким эрэ хааман тахсар, ким эрэ кыахтаах киһи туох этэй ыстаҥалаан олох сэгэлдьиччи таххыаҕа дии. Киһи-киһи кыаҕа туга тус-туһунан булта эппит-сииммит киэнэ дии тус-туһунан. Дьэ, онтон ол тахсан бараҥҥын, үөһэ хайаттан тураҥҥын, бу Лена чуостарыгар иһин тахсан туран, ханнык чувство кэлбитэй? Сылайа, чэпчэкитик тахсыбытым, ааһа. Тахсан баран ханнык чувство кэлбитэй? Үөһэ хайа үрдүттэн туран. Мин Киһилээххэ тахсарбар олох кыахтаах дьону кытары баран бараммын хаамай бүтэһигэр кэннилэриттэн сыһыллыы. Онно оччолорго ыйааһыным даҕаны, ыйааһыннаахпын даҕаны уонна этим-сииним бэлэмэ суох, ыйааһыммын кыайбаппын. Ону таһынан өссө таҥаһым хатаан кэлбэт игин этэ. Курум да кэлбэт, рубашкам даҕаны тимэхтэммэт. Уонна аны туран сүрдээх элбэх таһаҕастаахпын. Квадрокоптербын, фотоаппарааппын, хас даҕаны профессиональнай объективтары, профессиональнай объективтар сүрдээх ыйааһыннаахтар дии. Аны профессиональнай камера эмиэ ыйааһыннаах. Аны биир эрэ камера буолбатах. Икки камераны илдьэ сылдьабын, аны туохтаахпын этэй GoPro-лаахпын, онно аны тимир штативтаахпын. Ол ону барытын сүгэ сылдьабын. Уонна кэннилэриттэн дьэ таххыы. Дьону бүтэ аалаллар. Кэмниэ кэнэҕэс тиийэбин, аны тиийэн баран уһуларбын, хаатыскаҕа түһэрэбин, видеолыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Аны кинилэр сынньана сытар кэмнэригэр успейдаан түһэрэ охсобун, хайыы охсобун. Дьэ ол кэмҥэ ыстаҥалыыбын, аны ыстаҥалаан бүт, сынньан дииллэр. Эмиэ хаалан хаалыан дииллэр. Онтон дьаһаамый үрдүгэр таххан баран боруостастык олох барыта көстөр дии. Дьааҥы көстөр, Адычча көстөр, батта бүүс-бүтүннүү барыта көстөр. Дьэ, ол онно олох астына дуоһуйа, олох ол таһаарбыт объективтарбын, фотоаппараттарбын барытын илдьэ Түһэрии да түһэрии, бу хаатыскаларым онтон альбомҥа эҥин тахсыбыттара, бэйэм үлэбэр видеоҕа Саха сирин аан дойдуга бу көрдөрөр презентационнай киинэлэргэ оннооҕор Путин тугугар этэй быыбар ролигар бэйэбиттэн ыйыппакка да эрэ авторскай правабын кэһэн да тураннар кэлин аахсаммын төрөттөрбүтүм. Бу видеоларбын, хаартыскаларбын туттубуттара. Кэлин бырастыы гыннараннар төлөөбүттэрэ аччатын. Дьэ, ол оннук бу астыныы туругар. Билиҥҥэ дылы ол чувстволарым миэхэ бааллар. Дии. Ол иһин уйулҕаны билии диэн киһи бастатан туран бэйэтин сааһыланыыта. Эн тугу билэҕиний, хайыгыный диэн. Төһө Хас биирдии киһиэхэ бу IQ диэн, ити билии туһунан диэн нууччалыы эттэхпинэ, английскайдыы эттэхпинэ IQ диэн. IQ-н таһыма. Үрдүк үөрэхтээҕин дуу, түргэнник быһаарыныы ылынарын дуу, төһө кругозордааҕын дуу, уонна ону таһынан өссө этэбин дии, олоххо төһө опыттааҕын, туохха-туохха олоҕуран киһи олоҕу сааһылыыр эбитий диэн, төһө ырытар, анализтыыр тугун, дьоҕурун. Биһигини оскуолаҕа дьигинэ ити математиканы игин оҥоттороллоро хайыыллара ити сочинение суруйтараллара оҕолорго ити анализтыырга үөрэтэллэр. Ырытарга. Литература уруогар бу айымньы персонажтарын дуу, ааттарын дуу билэргэ буолбакка литература уруогар дьигинэ ырытарга, анализтыырга. Сөп. Ол иһин төһө эн бу бастакынан билиигэр ырытаҕыный? Бу вебинардарга сылдьан баран, бу билиини истэн баран төһө ырытаҕыный итилэри бэйэн искэр? IQ диэн ол сылдьар, ырытыы сылдьар дии. Аҥардас память эрэ буолбатах. Онтон уйулҕаны билии диэн IQ буолбатах. Киһи уйулҕаны билиитэ диэн бу эмоциональный интеллект диэн. Оҕолорго ол иһин билигин оскуолаҕа эмоциональнай интеллеги киллэриэххэ наада диэн. Ону таһынан төрөппүттэр биһиги эмиэ оҕолорго эмоциональнай интеллектэрин бу тоҕо хомойдун диэн, бу туохтан куттаннын диэн. Куттанан бүт! Киһи куттанан иннинэ туох баарый диэн буолбакка эрэ, бобон буолбатах, быһааран, кыбыһыннаран буолбатах, аата сүрүн, кыыска дылы ытыы турар, пыы, кыыс быһыылаах Ыт анньаах Маарыска диэн кыбыһыннарыынан буолбакка эрэ туохтан ытаатын диэн, туох эйигин хомотто диэн уонна ол хомойууну хайдах аһардарга уйулҕа эмоциональный интеллект ити барыта бу киһи эмоциональный интеллега онно бу IQ-та киһи үбэ-харчыта олоҕун комфорта олоҕун таһыма хайдах буоларыгар Ол сүрүн тирэхтэр сылдьаллар. Ол иһин эн уйулҕаны төһө билэҕиний, бэйэҥ чувстволаргын төһө билэҕиний? Ити үөрүү, көҥүл, аһа, үөрүү, сөҕүү, махтайыы, астыныы ити чувстволары эн билбиккин. Ити эн уже опытын сылдьар. Аһа, үөһэттэн көрөн астыныы туруга кэлбитим. Вот, миэхэ куттал алларааны көрөн баран көрөҕүт, кимиэхэ эрэ атын чувство. Уолуйуу. Мгм. Аһа, ыарыыр ол гынан баран хайаан да тиийиэхтээхпин диэн киэҥ, ыраас, нэлэмэн, үөрүү, үөрүү, үөрбүтүм, баҕабын толордум диэн, астыныы, кыанар эбиппин диэн дуоһуйуу, үөрүү, кыайыы, Өлүөнэ очуостара чэпчэкитик, аһа, тахсан баран наһаа астык таҕыстым диэн үөрүү, чувство полета, астыныы, восхищение, сылаалаах этэ эрээри чыпчаалга тиийэн баран кыайыы, көтүү, куйтуйуу буолбутум. Вот, Ол иһин хас биирдии киһи бэйэтин чувстволарын бу киһи туох эрэ ыараханы аастаҕына онно чувствота арыллар. Кыһалҕаҕаны ол иһин үгүс киһи сыыһа ылынар. Кыһалҕаны холобура эрэйдэнии, муҥнаныы холобура ол үөһэ дабайар кэмҥин кыһалҕа курдук көрүү дии. Онтон дьиҥинэ кыһалҕа буллаҕына тугуй? Эн мөлтөх миэстэлэргин ону көрдөрөр. Эн туохха сайда иликкин ону көрдөрөр. Эккин-сииҥҥин сайыннара иликкин дуу, өйгүн-санааҕын сайыннара иликкин дуу, кутун, чувстволарын сайда иликтэр дуу. Ол иһин кыһалҕаҕа киһи махтанан ылынар. Хайа өттүбүн сайыннара иликпин диэн. Мин билигин холобура йоганан дьарыктанан саҕалаатым. Онно атаҕым растяжкам олус үчүгэй. Бу иэччэхтэрим манан олус үчүгэй, матыкам талбыт барар кэлэ сиһим олох үчүгэй. Итигэбэр махтанабын, бэйэбэр ити дьарыктана сылдьарбар. Ол эрээри мин илиим мөлтөх эбит. Сатаан илиибэр турбат эбиппин, илиим уйбат эбит. Ол иһин холобура ити кыһалҕа диэн итиннэ көстөр. Киһи туох эрэ ыараханы саҕалаатаҕына тугу эрэ кыайбатын, саҥаны билбэтэҕинэ-көрбөтөҕүнэ ол онно мөлтөх сиринэн, мөлтөх сиринэн саҕаланар ол иһин кыһалҕаҕа куруук махталлаах буолун, мин ханан мөлтөхпүн ону көрдөрөр диэн, ханан сайдыахтаах сирбин. Ол иһин кыһалҕа диэн эбэтэр Кутталга ити бэлэхтэрбин ыллыгыт ини дии. Онно быһааран биэрбитим куттал диэни эмиэ киһи дьылҕатын суолунан буолбакка эрэ, били маарыҥ ким эрэ итиннэ үксүгүт эппитэ дии, атын киһини үтүктэбин диэн. Эн үтүктэҥҥин атын суолга баран хаалаҕын, бэйэҥ дьылҕаҕынан буолбаккаҕын эрэ, атын киһи дьылҕатынан. Оччоҕуна кыһалҕаҕа киирэн хаалаҕын. Кыһалҕа хонноҕор киирэн хаалаҕын. Массыынанан эмиэ айанныыры ылан көрөр буоллахха, Массыынанан эн инники баран иһэр массыынаны эккирэтэҥҥин дьиэҕэр тиийбэккэҕин атын киһи дьиэтигэр тиийэн хаалыаҥ дии. Онно түүн кыһалҕатыйан баттаххын утуйуохпунуй диэҥҥин дии. Эбэтэр үлэҕэр баран иһэҥҥин атын киһи үлэтигэр бараалаҕын. Ол массыынаны эккирэтэҥҥин. Атын киһини хаһан да эккирэппэт буолун. Бэйэҕит киэҥҥитинэн Бэйэҥ ханна барыахтааххын, эн дьылҕан суола ханна тириэрдэрий диэн бэйэни истинэр. Уйулҕа ол иһин куруук эйиэхэ бэйэҥ киэҥҥин иһитиннэриэҕэ. Эн астынаҕын дуу, эн куттанаҕын дуу, эн кыыһыраҕын дуу, эн кыйаханаҕын дуу. Ити чувстволар барыта баар буолуохтара. Ол иһин эмоциональный интеллект диэн эн бэйэн Бу эмоциян эйиэхэ тугу көрдөрөрүй диэн. Мин ол туһунан бу вебинардары ыыттым, кэпсээтим дии. Кыыһырыы диэн тугуй диэн. Мин эһини кыыһыран бүтүн диэбэппин, кыыһырыы диэн тугуй аата кыыһырыы кэтэҕэр туох олоро сылдьарый диэн. Атын аттыгар баар киһини эйиэхэ эмиэ кыыһырар буоллаҕына, кини туохтан кыыһырарын оччоҕуна билэн, куттанан буолбакка кыыһырдаҕына. Оҕо эрдэхтэн буоллаҕына куттана үөрэммит киһи сатаан ону быһаарсыбат, кэпсэппэт, инньэ гынан тугуй кэргэнин тиран курдук көрүөҕэ. Батта. Ааһа, махтал наһаа боростуойдук быһаараҕын. Ааһа. Кыахтаах киһи хайаҕа чэпчэкитик тахсар уонна ону толору сыаналаабат дии саныыбын. Мин эдэр сылдьан элбэхтик тахсыбытым, геологка үөрэнэ сылдьан улахан үөрүү баарын өйдөөбөппүн. Ааһа, буот, киһи бэйэтин киэнин уонна тугуй сыаналаабат. Сүтэрдэххинэ онно сыаналыыгын. Билигин аны санаан көр, Мария Васильевна билигин сааһын хаһый, холоро эдэр сылдьан диигин. Дии билигин хаһый, онно билигин тугу сыаналыыгыный? Билигин ол кэмнэргин уже атыннык көрөҕүн, сыаналыыр буолаҕын. Ол иһин олох куруук туохха үөрэтэрий өссө кыраны сыаналыырга. Оҕолорбутун уонна бэйэбитин эмиэ кыраны сыаналыырга үөрэтэн. Эн кыраны сыаналыы иликкинэ, кыра ситиһиигин сыаналыы иликкинэ улахан ситиһии кэлбэт. Сөп? Аҕабар махтал көҥүллүк иитиллэн куппун истэ сылдьарбар. Аһа. Вот. Уонна бүгүн өссө үп-харчы туһунан ким билигин ол иһин ыйытыылардаах, ыйытыыларгытын билигин суруйун, манна ыйытыыларга эппиэттиир киһим, ыйытыыларгытын ыытан истэххит аайы эппиэттээн иһиэҕим сөп. Дьэ кырдьык оннук уонна ырааттаххына суохтаатах суохтаатахха сыаналыыгын. Вот. Үп-харчы туһунан харчы сокуоннарын быраабылаларын билбэт буолан иэстэн иэскэ киирэр эбэтэр кырыымчыктык олорор. Үгүс киһи бу үп-харчы система. Үп-харчы үлэттэн кэлэр буолбатах, аҥардас үлэттэн эрэ. Үлэ диэн биир атаҕа эрэ үп-харчы кэлэр. Бу холобура тимаарыан холобур оҥорон аҕалбыт киһим холобура бу правительствоҕа, государствоҕа хомойуулаах сылдьар киһи үбэ-харчыта төһө баар буолуо дии саныыгытый? Сатаан хайаабакка сылдьан, быһаарсыбакка сылдьан, сатаан кэпсэппэккэ сылдьан. Аха. Үгүс киһи холобура билигин иэстэн иэскэ олороҕут, кырыымчык олороҕут. Туохха үөрэтэрий ити? Ити кыһалҕа туохха үөрэтэрий? Тугу билбэт эбиккиний? Тугу сатаабат эбиккиний? Этэбин дии, кыһалҕа куруук үөрэтэр, үөрэтэ кэлэр. Ол иһин кыһалҕаҕа махтанан, миигин үөрэтэ кэлбитигэр диэн. Айыылар куруук биһигини үөрэтэн тахсаллар. Кыһалҕанан. Кинилэр кэпсэтэр темалара ол сылдьар кыһалҕанан. Кыһалҕа була өйүнэн-санаанан киирэр. Эн өйүн-санаан бэлэмэ суох буола кыһалҕаҕа киирэҕин. Этин-сиинин бэлэмэ суох буола кыһалҕаҕа киирэҕин. Системаны билбэт буоллаххына, быраабыланы билбэт буоллаххына, ити массыына киэнин эмиэ холобурдаан эттэхпинэ, суол быраабылатын билбэт киһи хайыаҕай? Кыһалҕаҕа киирэрэ чахчы барда. Дии, бу кыһыл уокка барар диэн быраабылатын билбэт, тохтуур диэн. Уонна хайыаҕай кыһыл уокка барыаҕа, онно тута туох буолуоҕай, авария буолуоҕа. Перекрестокка киниэхэ кэлэн атын массыына түһүөҕэ. Кини туох диэҕэй, мин быраабыланы билбэтим ол иһин бу кыһалҕа кэллэ диэ суоҕа. Миэхэ кэлэн бу киһи тоҕо түстэ диэҕэ. Мин массыынабын хампы түстэ диэҕэ. Сатаан ыыппат эрээри, сатаан быһаарсыбат эрээри. Ол иһин үгүс киһи бэйэтин билбэккэ сылдьан, этин-сиинин туһунан билиитэ суох сылдьан, уйулҕатын туһунан билиитэ суох сылдьан, уйулҕа диэн буола тугуй, ол массыына төһө күүстээҕэ, мотуорун күүһэ, төһө бензиннээҕэ. Бензинэ суох сылдьан бара сатыаҕа. Хантан тахсыаҕа? Бензинэ суох киһи хайаҕа сатаан тахсыбат, бензинэ суох массыына сатаан миэстэтиттэн барыа суоҕа. Бензини ыла хантан ыларын билбэт. Сэниэни хантан ыларын билбэт. Эбэтэр бу суол быраабылатын эмиэ билбэт буолан, ханнык знак турарын билбэт буолан, холобура, кирпич турар буолуоҕа, манна встречное движение көҥүллэммэт диэн, утары киирэн биэриэҕэ кэлэн кинини эмиэ лобовой саайыахтара. Уонна ол кэнниттэн тугуй кыһалҕаҕа киирдим диэн ытаныы-соҥонуу атаҕастанааччы оруолугар баран хаалыы. Ис дьиҥэр буола тугуй системаны билбэт буолан, быраабыланы билбэт буолан. Ол иһин үп-харчы эмиэ оннук. Системаны, быраабыланы билбэккэ эрэ атын киһини эккирэтэҕит, кинилэр ипотека ылбыттар үһү, кредит ылбыттар үһү, дьиэлэммиттэр. Дьэ куоракка улахан кыыстарыгар дьиэлэммиттэр. Уйбаныаптар улахан кыыстарыгар дьиэлэммиттэр. Тугуй биһи ол? Кинилэр курдук эмиэ сатаабаппыт что ли? Дьэ онно ипотекалыы, онно ону сатаан уйбакка кыайбакка ытаныы-соҥонуу, эт-сиин буоллаҕа сылайарын эмиэ билбэккэ үс үлэнэн кыайыам диэн сүүрүү, уонна онтон сылтаан ыалдьан баран төрүт даҕаны инсульт, инфаркт, сахарнай диабет оннук маннык ыарыыларга ылларан баран сытыы. Уонна кими эрэ буруйдааһын. Баан буруйдаах ипотека биэрбит, онтон оҕолорго кыыһырыы, эһигини дьиэлээрибит, эһигини олоххутун тупсараары. Ис дьиҥэр буоллаҕына бэйэни билбэккэ эрэ, бэйэни билбэккэ эрэ, бэйэни сааһыламмакка эрэ, мин кыайабын дуу, кыайбаппын дуу диэн куттал эмиэ таһымнаах, куттал эмиэ емкость курдук. Ол кутталга киирэн хаалыы дуу, Эбэтэр кэмсиниигэ, буруйданыыга дии. Эп, ыйытыы киирдэ: хос кредит займ ыла турар кыайан төлөспөтүн толкуйдаабат киһини хайдах көннөрүөххэ сөбүй? Психологка сырыттаннарыахха наада дуо? Кутун эчэйиилэригэр үлэлэһиэн наада буолар дуо? Оннук. Бу эмиэ оҕо туруга сылдьар. Уопсайынан психолог диэн тугуй диэн оҕо туругуттан таһаарар. Бу розовай ачыкыны уһулар. Үгүс киһи розовай ачыкылаах олорор. Оҕо туруга сылдьар. Ким эрэ киниэхэ аҕалан биэриэхтээҕин курдук. Хатаан бу харчы үп-харчы систематын билбэккэ сылдьан манна аҥардас психологка эрэ буолбакка эрэ бастаан психологка сылдьан баран оҕо туругуттан тахсыан наада, ачыкытын уһулуон наада. Бу эрэйэн бүтүөн наада. Аны туран дохуот, ороскуот үп-харчы туһунан итиннэ эттэххэ үп-харчы сокуонун билиэн наада. Холобура, үгүс киһи хайдах аныырый диэн. Хайдах аныыгытый диэн. Дохуот ылабын, үлэлиибин, хамнас ылабын, дохуот ылабын. Онтон минус ороскуот, холобура ороскуотум диэн тугуй диэн. Аһылык, ЖКХ буоллун, бу телефоҥҥа төлөөһүн, таҥас-сап буоллун, өссө тугуй? Дьэ ити сүрүннэри этэбин дии, сүрүннэр. Онтон таһынан өссө киһиэхэ наһаа сүрүнэ суохтар кэлэллэр да, ханна эрэ сынньалаҥ буоллун, барыы-кэлии, айан, бэлэх, подарок игин буоллун дии. Ол отукатын сааһылаабакка сылдьан, кини хантан дохуотун бастатан туран ыларын билбэккэ сылдьан, бу основной ороскуоттара баарын тухары Отугатын хатаан эмиэ сааһылаабакка сылдьан, куруук иэстэн иэскэ киирэ туруо, иэстэн иэскэ киирэ туруо уонна ол бүтэһигэр хайыаҕай? Өссө дьаамаҕа киирэн иһэ, өссө дьаамаҕа киирэн иһэ, өссө дьаамаҕа киирэн иһэ. Бу долговой яма диэн билигин эрэ баар буолбатах ээ. Урукку литературалары ким аахпытай? Бу долговой яма туһунан. Кумалаан туһунан. Сахаларга кумалаан диэн, кумалааҥҥа барыы, билигин банкрот буолуу диэн. Кумалааҥҥа барыы диэн өбүгэ күүһэ, өбүгэ билиитэ диэн баар, ол эмиэ кэлэ турар. Кумалааҥҥа барыы ол оннук өйдөөх олорбут дьоннор кэннирэ бу сэбиэскэй былааска кэм сэбиэскэй былаас барыларын кыра оҕолор курдук эмтээн-томтоон, үөрэтэн кэлбит буоллаҕына, билигин улахан киһи буолун диэн үйэ. Ону була сэбиэскэй былааска бэлэмҥэ олорбут оҕо курдук бэлэмҥэ олорбут дьоннор хамнас кэлэ турбут, ким эрэ кинилэргэ бу үптэрин-харчыларын ааҕан биэрэ турбуттар, пенсия биэрбиттэр. Билигин даҕаны оннооҕор государство кыра оҕолор курдук хайыы сылдьар, бүөбэйдэһэ сылдьар. Субсидия биэрэр, мат-капитал биэрэр. Ол оннугар атынынан төлөбүрдэтэр, атынынан ылар. Ол иһин улаатыахха наада, улахан киһи буолуохха наада. Улахан киһи буолар буоллаҕына, киһи хайдах улахан киһи буоларый? Уйулҕаһыкка эрэ сылдьан. Бэйэ кыһалҕатын тастан көрөн. Ол иһин ити босхо билиилэри арыйбытым. Олору ылаҥҥыт хаатар көрүҥ, бэйэҕит ачыкыгытынан көрө сылдьымаҥ. Розовай ачыкы нөҥүө. Оҕо буола сылдьымаҥ диэн. Бу киһи психолога суох иһин куруутун оҕо туругар эрэ сылдьыаҕа, сатаан улаатыа суоҕа. Тоҕо сатаан улааппатый? Тоҕо диэн кини сатаан кутталы уйбат. Куттана сылдьар. Ой, туох эрэ диэхтэрэ. Салайааччыттан куттанар, төрөппүттэн куттанар, ким эрэ мөҕүө диэн куттанар, дьон кыыһырарыттан куттанар. Кыыһырыыны атыннык билбэт. Кыыһырар киһитин маннык гына ньыхас гына сылдьыаҕа. Тоҕо-тоҕо диэн уйулҕа туһунан билбэт. Кыыһырыы кэннигэр туох баарын билбэт. Хомойорун билбэт, куттуу сылдьыа кыра оҕо курдук «Оччоҕуна буоллаҕына мин оччоҕуна тугуй аччыктаан өлөбүн даа? Ким миигин аһатар?» Бэйэтэ аһыырын билбэт, бэйэтэ сүүрэн-көтөн бу эти-сиини эппиэтинэс ылан бэйэтэ кинини аһатыахтаан билбэт, иһэ кымыччаҕалаатаҕына эмиэ баран кредит ыла туруоҕа. Сөп. Ол иһин оҕо туругуттан тахсыахха наада. Оҕо туругуттан киһи тахха илигинэ, оҕо туруга диэн ити эгоист, бэйэни эрэ санааһын. Онтон кэнниттэн этэргэ дылы били кэннэ кээнчэ. Сатаан инникитин аттарбат, сатаан инникитин көрбөт, былааннаныы диэни билбэт, күнү-дьылы аттарыыны билбэт. Оннук киһи биэрэллэрин тухары мээнэ ыла туруоҕа. Бааннарга ула эгэ эрэ Кэлин оттон этэргэ дылы тугу даҕаны бааннар эмиэ ылаллара суох буоллаҕына оттон син биир тугу эрэ судурайдаан ылыахтара. Ол иһин урук-уруккаттан бу саха сиригэр эрэ кумалаан диэн баар буолбатах, уруккаттан литератураны ааҕар инигитти туохтарга этэй ити долговой ямалар тустарынан, ол-бу дворяннар, туохтар художественнай литератураны эмиэ хайыыр булла. Олоххо үөрэтэр булла. Киһи бэйэтэ оҥорон көрөн эмиэ ол иһин олоххо үксүн кыһалҕа киирэр ити кинигэ аахпат, билиитэ-көрүүтэ суох дьоннор. Тэп IQ-лара кыра намыһах дьоннор. Ол иһин оҕолору аҥардас уруок ааҕыытыгар били дьиэтээҕи үлэни эрэ көрдөөн буолбакка эрэ ырытарга ордук үөрэтин, анализтыырга үөрэтин. Чэ ол хоһоону билбэтин даҕаны, ол оннугар ырытарга. Мгм. Ол иһин психологка сырыттахтарына эрэ биирдэ уонна үп-харчы туһунан системаны биллэҕинэ биирдэ эрэ. Системаны билэ илигинэ, аны кини системаны оҕо туругар сылдьан сатаан ылбат. Системаны бу үгүс киһи оҕо туругар сылдьаннар сатаан бэйэлэрин кыыһырыыларын уйбакка сылдьан, сатаан хомойууларын уйбакка сылдьан, хомойууну сатаан таһаарбакка сылдьаннар бараннар бизнес үөрэҕэр үөрэнэ сатыыллар. Мин холобур оннук саҕалаабытым эмиэ бастаан. Бизнес үөрэҕэр диэн баран уйулҕатын уйа илик киһи кутталын, хомойуутун, өһүргэниитин атын киһи этэрин сатаан истибэт киһи сатаан бизнес үөрэхтэрин даҕаны финансовай оннук маннык ити грамотность буоллун, атын үрдүк үөрэх буоллун сатаан уйбат. Сатаан уйбат. Сонно тута тостор. Ол иһин бизнеһи бу ИП игин буолара уйулҕа өттүнэн бөҕөргөөбүт эрэ киһи уйар кыахтаах. Уонна оннук эрэ киһи дьону үлэҕэ ылан үлэлэтэр кыахтаах уонна уһун кэмҥэ. Сатаан оннугу уйбат киһи бастакы же үлэһитин кытары кыыһырсыаҕа, «Все, уволен» диэҕэ. Бара тур диэҕэ. Кыыһырбыта буолан, өһүргэммитэ буолан, сатаан кэпсэтэрэ сатаабат буолан. Ол иһин үөһэ төһөнөн киһи үөһэ былааска олорор, төһөнөн киһи дьону кытары үлэлиир даҕаны, оччонон бастатан туран психологияны билиэхтээх. Бэйэтин киэнин. Психология бэйэттэн саҕаланар. Сөп. Мин туохтан кыыһырар эбиппиний, мин туохтан хомойор эбиппиний диэнтэн. Дьэ ол ону онно үлэлэһэ үөрэннэҕинэ онтон биирдэ эрэ кини бу үп-харчы туһунан өйдүүр, саныыр, уйар буолуоҕа, ол ону уйдаҕына биирдэ эрэ бу кредиттэриттэн тахсыаҕа. Онто хоһ хатаан кредиттэн киһи онто хатаан тахсыбат. Оннук киирэ туруо, киирэ туруо, киирэ туруо. Мгм. Сылайыы эмиэ араастаах арыгыһыт дьиэ кэргэҥҥэ баар эргиччи арыгыһыт ол аата тугуй, удьуор итэҕэһэ ону хайдах суох гыныахха сөбүй? Аһа сылайыы эмиэ араастаах арыгыһыт дьиэ кэргэҥҥэ баар эргиччи арыгыһыт ол аата тугуй, удьуор итэҕэһэ ону хайдах суох гыныахха сөбүй? Арыгы диэн оттон сүрдээх улахан дьаллык бу Саха сиригэр баар ити иитии алҕастарыгар сылдьар. Дьиэ кэргэн иһигэр бырастыы гынааһын суох, дьиэ кэргэн иһигэр махтаныы суох, дьиэ кэргэн иһигэр сатаан тапталы көрдөрүү суох. Үксүгэр арыгы баар бу дьиэ кэргэн иһигэр куттал баар буоллаҕына. Бэйэ-бэйэҕэ уонна итэҕэйсии суох буоллаҕына арыгылааһын. Ол аата тугуй диэн? Төһө ити эмиэ уйулҕаны кытары сыһыаннаах дии. Төһө дьиэ кэргэн иһигэр аһаҕастык кэпсэтэҕитий? Эбэтэр арыгы истэххэ эрэ аһаҕастык кэпсэтитэххэ дуу уонна баайсыына. Сөп. Сатаан эппиэтинэһи бу дьиэ кэргэн иһигэр сүкпэттэрэ ону көстөр. Арыгылааһын диэн киһи сатаан эппиэтинэһи сүкпэт. Сатаан бэйэтин чувстволарын этэ үөрэммэтэх. Хомойуу бар. Ол иһин арыгыһыт киһи арыгы истэҕинэ манан хомойуута арыллар, оччоҕуна дьэ отуката барыта тугуй? Дьэ саҥарар. Дии. Онтон өйдөөҕөр эмиэ тугуй? Өйө тутан кэбиһэр, кута хабыллан хаалар, чувстволара хабыллан хаалаллар. Аныгыска арыгы иһиэр дылы. Ол аата тугуй сатаан холобура кимиэхэ эрэ хомойбут уонна отукатын мин хомойдум диэн сатаан эппэт. Ол оннугар ол хомойбутун буруйдааһын курдук таһаарыа. Эн ааспыкка миигин инник гыммытын диэн. Эппиэтинэс ылыы буолла тугуй? Мин итинник гынары сөбүлээбэт эбиппин, мин хомойор эбиппин диэн. Аны айуу дьэ кини хомойбут, дьэ хомойдорбут сырыт диэхтэрэ. Кини чувствотын ылыныахтара уһуга, хатаан чувствонан кэпсэппэттэр. Мөлтөх кини ытаатаҕына кинини мөлтөх курдук көрөллөр дьиэ кэргэнигэр. Бу ыраастанар, чэпчиир курдук көрбөттөр. Чэ эмиэ тугу эмиэ ытаабыта буола сытар. Чэ, сотун, ытаан бүт диэхтэрэ. Бу киһи оччоҕуна отукатын кыбыстан сатаан ситэ ыраастаммат, ситэ таһаарбат, онтуката иһигэр олорон хаалыаҕа сатаан бобулла сылдьар. Инньэ гынан аныгыскыга арыгы иһиэр дылы отукатын оннук тута сылдьыаҕа. Ити барыта уйулҕаны кытары ситимнээх. Ити сыыһа иитии. Ол иһин арыгыга, арыгыттан тахсыыга бастатан туран бүтүн дьиэ кэргэн барыта үлэлэһиэн наада. Тылга-өскө, бэйэни кытары истинэргэ. Манна бастаан дьахтартан ол иһин саҕаланар. Дьахтар уйулҕаны үчүгэйдик чувствуйдаатаҕына, дьиэ кэргэн иһигэр, холобура бу арыгы иһэр дьиэ кэргэҥҥэ ийэ киһи саҕалаатаҕына, ийэ бастаан чувстволарын өйдөөн, оҕо туругуттан тахсан саҕалаатаҕына, оччоҕуна бүтүн дьиэ кэргэн тупсар. Оччоҕуна эрэ биирдэ эрэ дьиэ кэргэн арыгылаан бүтүөҕэ. Онтон манна уйулҕаларын кыбыстыыларын, бу буруйданыыларын аһарда иликтэринэ һоо ити дьиэ кэргэн оннук халҕыы көлүөнэ быһыытынан оннук арыгылаан бара туруохтара өссө имири эстиэхтэрэ. Эбэтэр халҕыы ыарыһах оҕолор төрүөхтэрэ, уруот оҕолор төрүөхтэрэ. Уонна онно өссө таҥара айыылар биһигини өссө атаҕастаатылар диэн өссө таҥараларга, айыыларга хотурукторун көрдөрүөхтэрэ, тыллара быдьар буолуо, үөҕүү, барыта маатыра-куутура буолуоҕа. Эстэллэр эрэ. Дьиэ дьиэнэн оннук эстибит ыаллар элбэхтэр. Самныбыт ыаллар. Ол иһин тылы-өһү көрүнэн Ол барыта уйулҕаттан кэлэр, билиини туһанар. Сөп, итиннэ ол иһин этэппитим курдук, дьахтар, дьахтар оруола улахан. Дорообо тоҕо киһи бэйэтигэр элбэх харчы барыырын көҥүллэммэтий? Тоҕо диэн Розалия Михайловна оннук үөрүйэх суох буолан Дьонун төһө кырыымчыктык олорбуттарай? Уонна оҕо эрдэххинэ, оҕо эрдэххиттэн төһө бэйэҕэр эн көҥүллэнэр үөрүйэх баарый? Холобура, мин бу маҥан таҥаһы улаатан баран, бу билигин бэйэм уйулҕабын кытары үлэлэһэн баран көҥүллэнэр буоллум. Сырдык таҥаһы. Биһиэхэ ол үксүгэр дэриэбинэҕэ тугуй? Марайдыа диэн, бадараан оҥоруо диэн, киртитиэ диэн маҕан таҥаһы көҥүллээбэттэр батта, киртийиэ диэн. Дии, ханна маанымсыйдыҥ диэн. Үп-харчыны эмиэ элбэх харчыны ол оннук курдук. Оҕо эрдэххинэ эйиэхэ көҥүллээбэтэхтэр. Элбэх харчыны бэйэҕэр туттары. Инньэ гынан биир кэм кырыымчык, кырыымчык, кырыымчык. Ол иһин эн психикан, эн уйулҕан ол кырыымчыкка үөрэнэн хаалбыт. Туох үөрүйэх буолан хаалаҥҥын, сатаан ол үөрүйэххин сатаан төлө көтөҥҥүн барбакка сылдьаҕын. Киһиэхэ истиэнэ курдук, көстүбэт истиэнэ курдук. Мин бэйэбэр ити туохтарбар этэй соцсеттэрбэр таһаарбытым эһэни холобура зоопарка иһигэр эһэни кып-кыараҕас клетка иһигэр туруорбуттар. Ол клетка иһигэр эһэ биикэм хаамар, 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 хаамар үөрүйэх буолан хаалбыт. Этэ-сиинэ оннук. Клеткатын ылан кэбиһэллэр, өссө кинини тыаҕа илдьэллэр. Ол эһэ эмиэ этэ-сиинэ үөрүйэх буолан Уже уйулҕатыгар алдьаныы тахха сылдьар бу хааччах. Хатаан бу тыал киэҥ, барыта баар манна ас араас барыта баар. Кини була зоопаркаҕа иитиллибит. Уже ол иһигэр тугуй? Оннук эргийэ-эргийэ, эргийэ-эргийэ сылдьар. Ол иһин бу Розалия Михайловна эйиэхэ элбэх харчыны барыыры көҥүллээбэтэхтэр буолан, ол клетка курдук. Эн психикан оннук ол эһэ курдук, ол биир сиргэ сылдьар оннук. Куттал. Атыны боруобалаары гыннаххына, нейроннарын сохтор. Киһиэхэ манна бу иннинээҕи күһүҥҥү вебинардарбын ылан көрөөрүн ютубка онно этэбин киһиэхэ үс өй баар диэммин дии. Мэйиибитигэр инстинкт киэнэ баар, киһи чувствотын киэнэ баар уонна киһи бу толкуйдуур ырытар өйө. Ол аата биһиэнэ инстинкмыт түгэх өйбүт сылдьар, олох ол түгэх өй 100 мөлүйүөннэр аннараа өттүлэриттэн кэлэр. Бу бастакы киһи, бастакы биһиги өбүгэбититтэн тиийэн кэлэр. Киһини бу харыстыыр инстинктэр уокка илиигин угума диэн холобура дии. Ол оннук инстинктэр кутталынан тута сылдьаллар. Иккиһинэн ол чувстволарын эн элбэх харчыны туттуу диэн чувствотын билбэтэххин. Каково это? Элбэх харчыны тутуу диэни. Ол иһин онтон куттана сылдьаҕын. Үөһээ эмиэ хайаҕа таххар курдук. Хайаҕа тахсар диэн тугун билбэккэ иликкинэ, сатаан ону олоххо киллэрбэккин. Килиэткэ иһиттэн таххабакка сылдьаҕын. Ол иһин көҥүллэммэккин, ол иһин хаччыттан куттанаҕын. Онно онно хаччыттан куттанар киһи били ол клетка иһигэр туран эрэ эбэтэр туохтаах этэ сыаптаах ыт туран эрэ маргыйарын курдук, үрэрин курдук. Онтон ол ыкка чугаһаатахха куттанан будкатын иһигэр, ытын уйатын иһигэр ньылыс гына алыаҕа. Үгүс ити соцсетька суруйааччылар, былааһы үөҕээччилэр, блогердары хаҥарааччылар эмиэ ол сыапка турар ыттар курдук. Саҥараллар, саҥараллар, үөҕэллэр, үөҕэллэр, бэйэлэрэ буоллаҕына үөхпэккэ эрэ тиийэннэр бу былааска тиийэннэр заявление суруйаннар нэһилиэнньэни кытары көрсүһүүгэ игин киирбэттэр. Туохха да кабинетка киирэн кэпсэппэттэр, киһилии олорон эрэ, сатаан уйбаттар. Ытаан бараллар эбэтэр оннук ыһытаан-хаһытаан, маргыйан-маргыйан, үрэн-үрэн баран таххан бараллар. Атын киһи этэрин сатаан истибэттэр. Сөп, ол иһин үксүн ити улаханнык саҥараллар, ыһытыыллар, хаһытыыллар, үрэллэр ити сыаптаах, хааччахтаах дьоннор. Үпкэ-харчыга эмиэ итинник курдук. Ол иһин бу уйулҕаны кытары киһи үлэлэһэн бэйэтин ити туохтарын булан, ханна травмалара, ханна психиката алдьаммытын, ханна уйулҕатыгар кэһиллии таххыбытын, ханна иитиигэ сыыһа-алҕас барбытын, ханна клеткаҕа олорбутун биллэҕинэ, оччоҕуна биирдэ эрэ ол ону кытары өссө хайдах тахсар гына үлэлэстэҕинэ, ньымалары билэр эрэ буоллаҕына, бу клетканы хайдах аанын арыйары, бу сыалы хайдах быһары. Ону билбэккэ сылдьаҥҥын эн оннук же иһин биир ол сотуохха сылдьыаҕын онно өйгүнэн хаччыны баҕарыаҕын, уйулҕан буоллаҕына суох, көҥүллүө суоҕа. Куттал диэни хайдах кыайыахха сөбүй? Кутталы кыайыма, кутталы кытары доҕордос. Кутталы кыайымыахха наада доҕордос ити ааспыт вебинарга итини кэпсээбитим. Ол вебинары ылаҥҥын көрөөр сөп, хайдах доҕордоһор туһунан. Уонна өссө төгүл этэбин, эрэлгэ үөрэнэ киирэн, эрэлгэ хайдах кутталы кытары доҕордоһору, кутталга туһалааҕын, барыстааҕын көрөрү, сырдыгын көрөрү, ол ону үөрэтэбин. Алдьатыылаах куттал диэн баар, онно туһалаах куттал диэн баар. Чугас билэр кыыһым чугас кэпсэтэбит, только солуута суох ватсаптыыр, эппиэттээбэтэхпинэ эмиэ игнор дуо диир, ону ыксаан суруйбутум, аһары барыма мин эмиэ туспа олохтоохпун бириэмэтэ кэллэ суруйуом диибин, ону этэр суохтуубун диир. Бу манна ким сыыһалааҕый? Манна сыыһа иккиҥҥитигэр сылдьар сатаан кэпсэппэт. Эмиэ чувствованан сатаан кэпсэппэт. Бу үчүгэйэ диэн оттон ити бу билигин ыйыппыккын, холобура, бириэмэтэ кэллэҕинэ суруйуом диибин, ону суохтуубун диир. Бу кини кутугар, подруган кутугар, чувствотугар манна наһаа улахан туохтаах кэһиллиилээх это. Хомойуулаах эт, онно ол отукатын сатаан уйбат, ол хомойуутун, ол бааһын сатаан уйбат, ол иһин соҕотохсуйуута, соҕотохсуйда даҕаны ытырыктатар, онно ол ытырыктаттаҕына оттон билэр киһитэ эн, инньэ гынан эйиэхэ суруй да суруй буолар сөп. Манна буоллаҕына бастатан туран, аны итинниккэ буоллаҕына били эн быыһааччы оруолугар буолаҥҥын, көмөлөһөөччү оруолугар буолан хаалаҕын, быыһааҥҥын киниэхэ бу иннинэ наар кини куттаата даҕаны, ити оҕо туттара сөп, куттаата даҕаны сонно тута эппиэттии охсоҥҥун, киниэхэ сүүрэн тиийэ охсоҥҥун, дьигинэ ити доҕордоһуу буолбатах, ити бэйэ-бэйэнэн туһаныы иһиччир. Эйиэхэ киниттэн ордук буоларын эмиэ киниэхтээҕэр киниэхэ көмө оҥорорун бу мин туһалаатым диэн бэйэҕин астынаргар үчүгэй. Онтон киниэхэ буоллаҕына соҕотохсуйдаҕына бэлэм ыҥыран ылар, аккаастаабат киһилээх сатаан суох диэн эппэт киһилээх. Ол иһин туох этэй били кини кутун алдьаныытыгар эн онно киирэн биэрэ сылдьаҕын, ол иһин били бэйэ-бэйэҕитин кытары подругаларбыт табылла сылдьабыт дии саныы сылдьаҕыт сөп. Онтон дьиҥинэ кини кута оһон хааллаҕына, эн оччоҕуна киниэхэ сатаан киирэрин суох буолар, салҕыы сатаан энергияҕыт сөп түбэспэт буоллаҕына, манна уже доҕордоспоккут, арахсаҕыт. Доҕордоһуу диэн буоллаҕына дьиҥинэ тугуй, биир сыаллаах, биир олоххо көрүүлээх, биир сыаннастардаах буоллаххытына, онтон бу буоллаҕына туһаны, бэйэ-бэйэҕитэ туһа аҕала сылдьаҕыт. Кини кутун бааһыгар эн сүбэ-ама буолаҥҥын сүүрэн тиийэҥҥин кинини истэрин, игин ол оннук хайыы сылдьар. Онтон эбэтэр була киһи кута бааһа оспот, эн буола улахан киһи буолаҕын. Дии, оччоҕуна бу тугу сөп түбэспэккит бэйэ-бэйэҕитигэр кини салгыы кутун бааһын оһордубатаҕына, эйиэхэ маннык хайыы сатаа-сатаан баран, сатаан мантан эйигиттэн бу ылбакка, атын киһини көрдүү барыаҕа. Онно этиэҕэ эн куһаҕан подруга эбиккин, эн дьүөгэ буотах эбиккин, миигин өйдөөбөккүн, мин эрэйдэнэбин дии, ити аата подругаҕын что ли? Аһа, онно атын киһини көрдүү барыа. Ол иһин үгүс киһи холобура ити арыгы иһээччилэргэ эмиэ итинник. Арыгы иһээччилэр диэн тугуй? Икки баастаах дьонно көрсөллөр, онно тукаларын арыгынан толорон биэрэллэр. Туолар. Ол кэмҥэ кинилэр дьүөгэлиилэр, ол кэмҥэ кинилэр өйдөһөллөр аҕай. Арыгыта суох хатаан өйдөспөттөр. Арыгыта суох хатаан өйдөһүү тахсыбат, тоҕо диэн икки өттүнэн манан кут-баастаах дьаллар хатаан өйдөспөттөр, бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөттөр, испэтилэр даҕаны аһаҕастык хатаан кэпсэппэттэр. Арыгы була кинилэргэ силимниир, толорор туохтара буолар. Ол иһин урут холобура бэйэм даҕаны эмиэ арыгылыыр эрдэхпинэ игин ол оннук. Наһаа элбэх киһини мин доҕоттордоохпун, табаарыстардаахпын, дьүөгэлэрдээхпин дии саныыр этим. Онтукаларым буолла тугуй барыта та собутуй дии буоллаҕа дии бу бааспытын бэйэ-бэйэбитигэр ол бааспытын ону хайыы сылдьыбыппыт. Толорсон биэрэ сылдьыбыппыт. Онтон мин кутум оспутун кэннэ уже мин кинигэ интэриэһинэйэ оһохпун, мин сыалларым атыттар, мин сыаннастарым атыттар. Аһа, кинилэр салгыы тугуй? Арахсыы. И билигин холобура туох да кэпсэтэр темабыт суох, өйдөһүү тахсыбат. Мин биири этэбин, кини атыны этэр. Биһигини просто арыгы эрэ хайыы сылдьыбыт, холбуу сылдьыбыт сөп. Тоҕо киһи кыраттан да биричиинэтэ суох кыыһырбыта буолан дуу, хайдах дуу дьон ортотугар сэнэбиллээхтик куолас үрдэтэн үөҕэр. Биир бэйэбиттэн быдан балыс киһи наар итинник сыһыаннаһар. Бэйэтин эйиинээҕэр мөлтөх гына чувствуйдуур. Эйиэхэ сабардаппыт, эйиэхэ Чэ, короче, эйигин бэйэтинээҕэр үрдүк гына көрөр сөп. Ол иһин дьон ортотугар эйигин түһэрэ сатыыр. Бэйэтин таһымыгар түһэрэ сатыыр. Уонна тоҕо дьон ортотугар оннук гынарый? Тоҕо диэн дьонтон көмүскэл, дьонтон тирэхтэни тирэх көрдүүр, поддержка көрдүүр. Соҕотохтуу хааллаҕына, эйигиттэн кини куттанар, толлор, поддержката суох, бэйэтигэр иһигэр эрэлэ суох. Бэйэтэ иһигэр тирэҕэ суох. Ол иһин дьон ортотугар гынар. Уонна ол иһин үөҕэр. Тоҕо үөҕэрий? Тоҕо диэн эйиэхэ хомойо сылдьар. Эйигиттэн тугу эрэ эрэйбит, туох эрэ көмө көрдөөбүтэ буолуо, этэбин диэми кута баастаах сылдьар. Эйигиттэн көмө көрдөөбүтэ буолуо, ол ону кини баҕарарын курдук эн оҥорботоххун. Бу оҕо туругар сылдьар, эрэйии туругар сылдьар. Сөп. Аһа, киниттэн бу Надежда ыйытар, холкутук кыыһырбаккаҕын, өһүргэммэккэҕин эрэ. Аһа. Мин тугу гыннахпына, эн хомойон бүтэҕиний диэн. Туохха миэхэ хомойбуккунуй диэн. Хомойуох иһин, кини бу хомойууну кытары үлэлиир эми билбэт буоллаҕына, итикэтин суох-суох, мин эйиэхэ ол туохха хомойуохпунуй, хомойботоҕум диэҕим. Сөп, ол иһин кэлэн эмиэ итини кытары үлэлэһиэн наада. Манна буоллаҕына, сүрүнэ ол атын киһи хамсаныытыгар буолбакка эрэ, бу маннык гыннаҕына эн итини хайдах ылынаҕыный, Надежда? Бу түгэҥҥэ эн тугу чувствуйдугунуй? Бэйэҕин буруйдаах курдук чувствуйданаҕын дуу, эбэтэр бу үөҕүллэҥҥин намтаабыт курдук чувствуйдаҕынаҕын дуу, эбэтэр хомойоҕун дуу, ол чувстволаргын иһиллэнэҥҥин киниэхэ ону эт. Бу маннык дьон ортотугар миигин саҥарарын миэхэ ыарыылаах. Мин итинтэн хомойобун. Мантан маны хайдах тохтотуохпутун сөбүй диэн. Бэйэҥ чувствоҕынан кэпсэтсэ. Мин дисциплинэтэ суохпун билинэр буолан хаһан да кредит ылбатаҕым ол кэриэтэ ордук үлэлээн балаһыанньаттан тахсааччыбын. Аһа. Ыйытыы бэйэм кутталбын, хомойуубун, куһаҕан өрүппүн хайдах гынан чувствуйдуубун? Бэйэҥ чувствуйдуугун ону. Куһаҕан өрүккүн уонна эйиэхэ аттынааҕы баар дьоннорун оттон хайыахтара, биллэриэхтэрэ. Кинилэр хомойуохтара. Кинилэр хомойор буоллахтарына, ол аата эн кинилэргэ ыарыылаах оҥорбуккун хайа эрэ куһаҕан өрүтүн хайаабыт, билиннэрбит. Аттыгар аттыгар эн таскар төһө дьоннор дьоллоохторуй? Төһө эйигин кытары астыналларый? Аттыгар дьоло суох киһи элбэх буоллаҕына, хомойуулаах киһи, ытыыр-соҥуур киһи элбэх буоллаҕына, кинилэр мөлтөх буоланнар буотахтар. Кинилэр оннук киһи аттыгар элбэх буоллаҕына, ол аата эн тугу эрэ сыыһар гынаҥҥын кинилэри оннукка тириэрдэҕин. Билигин холобура эр дьоннор истэр буоллаххытына, кэргэнин аттыгар үөрбэт-көппөт, ытыы-соҥуу, эйигиттэн куттанан дук-дах сылдьар буоллаҕына, бу кэргэнин мөлтөх буолбатах. Бу эн дьахтар уйулҕатын билбэт буолаҥҥын, дьахтаргар атыннык сыһыаннаһаҕын холобура. Ол иһин манна Таняҕа эмиэ этиэхпин баҕарабын, аттынааҕы эйгэҕин көр, төһө эн аттыгар дьоннор дьоллоохторун. Оччоҕуна куһаҕан өрүтүн онно көстүөҕэ уонна кинилэртэн ырытан ыйытаҥҥын вот Салҕыы аһаҕастык кэпсэтэ сатыыбын, үөрэнэбин. Сатааман сонно кэпсэтэн иһин, саҥаран иһин. Дьону түмэр, алгыстыы сатыыр киһи кыйаханна да ыарахан тылларынан кырыыра кырыыр курдук саҥарар. Аһа, ити хомойуу бар. Мин наһаа үчүгэйбин, мин барыгытын алҕыы сылдьабын, ити быыһааччы оруоллара. Мин наһаа үчүгэйбин, барыгытын алҕыыбын, үтүөнү баҕарабын, ону эһиги миэхэ махтамматыгыт. Махтамматыгыт ол иһин мин лучше эһиэхэ куһаҕаны баҕарыым, кырыым. Итирик киһи дьиҥнээҕи этэр дииллэр, мин киһим итирдэҕинэ куруук доҕоор мин Эмтэнэр эбиппин сатаан бырахпаппын диир, онтон өйдөннөҕүнэ олох санаабат оннук диэбитин мин да санаппаппын, а так иһимэ арыгытын туох да үчүгэй тахсыбат диибин. Мин киһим итирдэҕинэ куруук доҕоор мин эмтэнэр эбиппин сатаан бырахпаппын диир, оттон сатаан бырахпатын этэр. Кутугар баастаах буолан арыгы иһэр. Кутун бааһын оһоро илигинэ атаан арыгытын иһин биир быраҕыа буолуо. Уйулҕатын бааһын оһоро илигинэ, хомойуутун аһарда илигинэ. Манна итирик киһи барытын кырдьыга этэр диэн туох оннук буолбатах. Уопсайынан, итирик киһиэхэ бэйэтин санаата кып-кыра буолар. Итирик киһиэхэ дьай олорор, дьай абааһы киирэр. Онно ол саҥардар. Кини кутун иһигэр абааһы олоро сылдьар. Ол абааһы саҥарар. Ол абааһы тугу барытын саҥардыан сөп. Киһи олоҕор бу үс оруолтан атын оруол баар дуо? Киһи үс оруолтан таҕыстахха ханнык оруолга тиийэрий? Эбэтэр үс оруолбутун хардары-таары тутан оруолларбытыгар сылдьабыт дуу? Суох, оруолтан таххар улахан киһи буолар. Улахан киһи буолан бу үс оруолтан таххар атаҕастанааччыттан, быыһааччыттан уонна соҥнооччуттан. Улахан киһи куруук атаҕастанааччыга түһүө уоҕа, толкуйдуоҕа. Бу түгэҥҥэ мин хайдах гынабыный диэн. Быһаарыныы ылыныаҕа түргэнник. Улахан киһи бэйэтин сэнэниэ уоҕа. Тоҕо диэн кини иһигэр тирэхтээх. Бэйэтин билиитигэр, уопутугар, сатабылыгар. Улахан киһи сатаан сыһыаны олохтууру билэр, инньэ гынан киниэхэ эмиэ тастан сүрдээх элбэх тирэхтэрдээх, кими кытары сүбэлэһэрин билэр, улахан киһи кыбыстыы уоҕа баран көрдьөһүөҕэ тугу эрэ сатаабат буоллаҕына. Уонна отугатын мөлтөх буолартан кыбыстыбакка эрэ билиниэҕэ, мин итини билбэппин, мин манна мөлтөхпүн диэн. Миэхэ манна көмөлөс диэҕэ. Оҕо буоллаҕына сатаан, оҕо туругар сылдьар киһи сатаан көрдөспөт. Кини куттуур, манипуляциялыыр. Оччоҕуна миинэ оҕо бэйэ толорун. Ииппэт-аһаппат буолар. Кыра оҕо курдук инник куттаан баран сытыаҕа хараҕын бүөлэнэн барар. Сатаан улахан киһи кэпсэтиэҕэ саҥаран. Киһи кыылтан уратыта, оҕоттон уратыта тугуй улахан киһи? Саҥарар, кэпсэтэр, санаатын сааһылаан быһааран биэрэр, ырытар. Махтал арыгы дьиэ кэргэҥҥэ ыйытыкпар наһаа үчүгэй сүбэ биэрдин. Махтал өйдөнөр сүбэ ыллым арыгы туһунан. Аһа, оҕо эрдэххэ хааччах баһаам этэ, хойукка дылы оонньоума, итиннэ барыма, онно кэлимэ, маны тыллаһыма диэн буо тугу иһин итинтэн кэлэр. Фамилия уларытыы төһө оруоллааҕый? Уопсайынан аат уларытыы туһунан Миэхэ оттон аатым үөһээ айыылартан кэлбитэ, ол иһин уларыппытым. Бу диэммин олох бэйэм хайаан тураммын буолбатах, эккирэтиһэн тураммын эбэтэр ол кыһалҕаттан тахсаарым буолбатах, мин кыһалҕаттан уже таххыбытым, ааппын уларытыам иннинэ. Наталья Лопатина эрдэхпинэ тахсыбытым кыһалҕаттан. Онтон кэргэн таххан баран Вырдылина буолбутум. Онтон дьэ бу 2023 сылга былырыын ааппын уларыппытым. Ол иһин аат уларытыытын олох дьылҕаны уларытар диэммин тут ити нумерология гэн өттүнэн ылан көрдөххө хайыыра буолуо, ол эрээри дорҕоон диэн баар. Дорҕоон киһиэхэ сабыдыаллыыр. Холобура, күн аайы аат диэн тугуй дии, фамилия диэн тугуй, эйигин күн аайы ол дорҕооннору этэн ыҥыраллар батта дии. Ол иһин буолла дорҕоон киһи уйулҕатыгар сабыдыаллыыр, холобура, А киэнигэр аһаҕас киһи дии. Аһаҕас, О дорҕоонун буолла киһини ортотун булларар дии. И диэн хайда эрэ иһирэх, истиҥ, майгылыыр да Ира дии. Онтон холобура Тугун этэй? Өссө ханнык баарый? Үү, үү, үтүө, үөрүү дии ити өттүнэн. Ол иһин бэйэҕит ааты ыларгытыгар игин араспаанньаны игин уларытарга игин ити өттүнэн эмиэ көрүөххүтүн сөп, оттон нумерологияны эмиэ көрүөххүн сөп. Мин бэйэм ааппар даҕаны бу билиҥҥи туохпар холобура ылан көрдөххө мин миэхэ үөһэттэн бастатан туран кэлбитэ ити күн диэн аата бастаан онтон ылымаары гыммытым, онтон ылыммытым ити ааты күн диэни бастаан бэйэм истэрбэр сүрдээх олуона этэ. Инньэ гынан онтон Тыгыйык диэн миэхэ өбүгэм аата, өбүгэрбэ өбүгэрбэ өбүгэттэн кэлэр Боотур Сиэнэ диэн бэйэм эһээбин ытыктааммын ииппит, миигин бу киһи оҥорбут, ырытарга, толкуйдуурга холобур буолбут киһибин ону утумнааммын хайаабытым, оломмутум. Ол иһин оттон хас биирдии киһи бэйэтэ хайдах итини истинэн ылынарыгар буллаа диэһэп, онтон нумерология өттүнэн тикэбин ааттарбатаҕым. Холобура эһэп, ол иһин оруол өттүнэн бэйэҥ хайдах ылынаргыттан. Мин билигин холобура ааппын наһаа үчүгдүк ылынабын. Ордук бу омук сиригэр сылдьаммын, ордук нууччалар быыстарыгар, атын омуктар быыстарыгар сылдьан эрэ сахалыы ааттаахпыттан наһаа астынабын. Холобура, биир өттүнэн ол нууччаларга дуу, атын омуктарга дуу тураҥҥын саха дьиһиннээх тураҥҥын Натальябын дэнэҕин дуу, эбэтэр күн дэнэҕин дуу, атыннык иһиллэр дии. Ол иһин мин биир өттүнэн итинник барытын бүүс-бүтүннүү уларыттарбытым уонна билигин хас биирдии киһиэхэ эмиэ бэйэбин бу сахалыы ааппынан ааттанарым, кинилэр оннук миигин ыҥыраллара миэхэ наһаа үчүгэй иһиллэр. Мин бэйэм холоро диэн ылына сылдьабын. Мин бу үөрэххэ үөрэнэ илик эрдэхпинэ оннук бэйэбэр көҥүллэммэт этим, билигин бэйэбэр көҥүллэнэн дьонум аны көҥүллэнэн дьоллонобун. Вебинардары иһиттим да пока тугу да сатаан үлэлэммэппин, тоҕо диэн эн эрэлгэ дьарыктанарга киирэ иликкин, дьарыгы сатыы иликкин. Дьарыкка сылдьыбытым да, ол буолуо. Киһи көрдөһө илигинэ санааҕыттан көмөлөһөрүн сыыһа дуо? Оннук. Эн санааҕыттан көмөлөһөр буоллаххына эбэтэр ыйыт, мин эйиэхэ мин көмөм наада дуо диэн. Эн атын киһи көрдөһө илигинэ, эн киирэҥҥин атын киһи олбуоругар туорайдаһаҕын, мэһэйдэһэҕин, бэйэҥ көрүүгүнэн. Эн олоҕун уопута атын, кини олоҕун уопута атын. Кини тугу эрэ иһигэр баҕарара төрүт да атын буолуо. Эн кини баҕа санаатын билбэккэ сылдьаҥҥын, төрүт даҕаны атыны муннаран кэбиһиэҥ. Атын сиргэ илдьэн кэбиһиэҕин. Ол иһин мин көмөм наада дуо диэн. Онтон дьэ эн көмөҥ наада диэтэхтэринэ, онно биирдэ сүбэлээҥҥин Ол иһин ити бэйэҕит уйулҕаһыт буолбатах буоллаххытына дьоҥҥо сүбэлээмэҥ. Эн бэйэҥ олоҕун уопутунан эрэ сүбэлии сылдьаҕын. Бу эрэл үөрэххэ дьарыкка мин холобура сүбэнэн эрэ буолбаккабын эрэ, манна дьарыктаан уонна тугу чувствуйдуугунуй диэн. Бу кэмҥэ эн тугу чувствуйдуугунуй диэн. Хас биирдии киһи бэйэтэ чувствуйдуур. Эн бэйэҥ олоҕун уопутунан эрэ чувствуйдуугун. Сөп, ол иһин атын киһиттэн ыйыппакка эрэ киниэхэ көмөлөһөрүн сыыһа. Бииргэ төрөөбүтүм улаханнык ыалдьар, ыарыыта бэргээтэҕинэ мин наһаа ыксыыбын, ыгылыйабын, ыалдьар киһини көрөргө хайдах сыһыан баар буолуохтааҕый? Бастатан туран, ыалдьар киһи сүрдээх элбэх киһи сэниэтин сиир. Манна эн ыарыһах киһиэхэ бэйэҥ сэниэҕиттэн бэсэҕин. Бэйэҕин эрэ ииттинэр, бэйэҕин эрэ көрүнэр буолбаккаҕын, өссө кинини көрөҕүн батта. Ол иһин манна саамай сүрүнэ диэн билиэххэ наада сэниэни хайдах хомунары. Киниэхэ көмөлөһөр гына, киниэхэ ордук туһалаах буолар гына, бастатан туран бэйэҕэр сэниэни хайдах киллэрэр ону билиэххин наада. Онтон дьэ ол кэнниттэн онтон көмөлөһөн уонна биллэн турар ыарыһах киһиэхэ көмөлөһүөххүн баҕарар буоллаххыттан хотя бы элементарно киһи этин-сиинин туһунан үөрэтэн билэн, анатомияны билэн сөп. Билигин холобура Медицина да билиитэ-көрүүтэ Ютубка даҕаны элбэх, ону ото Ютубка уопсайынан системнай оһох билии наһаа элбэх. Туох буоллаҕай дии Ютуб диэн били наһаа элбэх информационнай шлак баар итиннэ. Бөх-сах. Эһиги эмиэ билбэккит ол дьоннор ханнык туох опыттарыттан ол ону үллэстэллэрин. Сөп, ол иһин барытыгар ырытыы диэн. Киһи барытын сыаналаан ылынын. Бу маны ылынабын дуу, ылыммаппын дуу диэн. Эп уонна үчүгэй диэн оттон син биир ыарыһах дьоннору төһө кыалларынан специалистар көрөллөрө ордук бөҕө буоллаҕа дии. Эп быраастарга көрдөрөн. Онтон бэйэн ыксыыр ыгылыйар буоллаххына ол билиин тиийбэт буолан, кыайбат буолаҥҥын Инньэ гынан манна билиигин хаҥаттаххына элбээтин диэтэххэ онно ити эппитим курдук сэниэ. Кини оннугар кэпсэтэҕиҥ, кини оннугар быһаарсарга, сибилигин бэлэм буоларга, бэйэҕин итиннэ олох сааһыланыаххын наада, режим тутуһуохха наада, утуйары уонна сэниэҕин киллэрэргэ ити босхо эрэргэ киһи сүүс сэниэтэ ханна сүтэрий диэн. Киһи сүүс сэниэтэ ханна сүтэрий диэн ол ону хайыыбын биэрбитим ол ону ылаҥҥын көрөөр сэниэҕин хайдах харыстанаргын уонна онтон биллэн турар эрэлгэ киирии. Бу эрэл олунньу 4 күнүттэн саҕаланар, бу баскыһыанньаттан саҕалыыбыт, ахсыс төгүлүн саҕалыыбыт. Итиннэ бүүс-бүтүннүү билии-көрүү барыта. Хайдах киһи сэниэтин эбинэрэ, киһи хайдах бу уйулҕатын көрүнэрэ ол барыта баар буолуоҕа сөп. Ону таһынан хайысхалаах тарифка бу үбү-харчыны хайдах аттарыы туһунан Бүгүн Дьокуускайга буолар ыһыаҕы төлүүргэ 2 000 дуу үрдээбитэ дуу ссылкатын ыытыаххыт дуо? Аһа, бу бүгүҥҥүнэн 31 чыһыланан бүтэр, 2 000 салгыы сыаната үрдүүр, ити туһунан WhatsApp бөлөхтөрүгэр барытын эппиттэрэ. Манна ссылка баар буоллаҕына таһаар дии, Айта эйиэхэ баар ссылка, ыһыах кэнэ эбэтэр суох буоллаҕына манна кыргыттар көмөлөһөөччүлэрим ыытын да. Мин дьон көрдөөтө да сатаан суох диэбэт этим, ити харчыга ата кэнники суох диир буолбутум. Мин киһиэхэ көмөлөһөбүн дии, онтум суох, мантым суох диирин бары гынабын, киһим өрө баран кыйаханар, өссө-өссө онтум-мантым диир, хайдах тохтотуохха сөбүй, көмөлөһөн бүтэн. Көмөлөһөн бүтэн. Онтон көмөнү ылбатаҕына, босхо көмөнү ылан бүттэҕинэ, сыаналыыр буолуоҕун. Киһи босхону сыаналаабат. Киһи баары сыаналаабат. Билигин бары холкутук тыына олороҕут. Билигин тыына олороҕут батта. Билигин тыына олороҕут. Ким билигин бу тыына олорон салгыны сыаналыырый? Онтон ыарый эрэ, тыынын манна хаайтардын эрэ, сыаналыыр буолуом да. Ковид буолбутугар бары көҥүл олохпутун төһө сыаналаабыппытый? Дьиэҕэ хаайтаран баран. Ыалдьыт кэлэн тугу эрэ кэпсиирин төһө сыаналаабыппытый? Учууталлары дьыссаата төһө сыаналаабыппытый? Оҕолорбут күнү быһа холодильник аанын арыйар буолбуттарын кэннэ оскуолаҕа бараннар ковид сыаналыырга үөрэппитэ. Киһи өллөҕүнэ, аттыгар баар киһини өллөҕүнэ олоҕу төһө сыаналыыр буолаҕыный? Кыһалҕа сыаналыырга үөрэтэр. Көмөлөһөн бүт, сыаналыаҕа. Онтон дьэ сатаан көмөлөһөн бүппэт буоллаххына, ону сатаан уйбат буоллаххына уже вопрос бэйэҕэр. Тоҕо сатаан аккаастаабаккыный? Тоҕо суох диэбэккиний? Туохтан куттанаҕыный эбэтэр сатаан хайдах аккаастыыры билбэккин дуу? Сатаан киһини өһүргэппэккэ эрэ сатаан аккаастыыры сатыыгын дуу? Кут баастаах кэргэннээх буоллахпына, бэйэм кутум иккиэн кут баастаах кэргэннилэр оччоҕо хайдах өйдөһүөхтэрин сөбүй? Куттарын кытары үлэлэһэн эрэ. Бэйэлэрин уйулҕаларын кытары ол иһин манна этэбин кэргэнниилэр өссө киирэн дьарыктаннахтарына түргэнник уларыйыы барар. Дьиэ кэргэн түргэнник тупсар. Онтон биир кута остоҕуна, иккиһэ оспотоҕуна арахсаллар. Арахсыахтарын сөп эбэтэр биирэ улахан киһи оҕону чэ билбэтим оҕо туругар сылдьар киһини улахан киһи уйуох оҕо миэхэ зачем диэҕэ. Салгыы сэниэбин бу маннык киһини кытары барыырым. Эбэтэр иккиэн дьарыктанаҥҥыт тупсаҕыт эбэтэр иккиэн дьарыктаммакка эрэ оннук уже халҕыы олороҕут, оннук ыарыы, кыһалҕа, эрэй-муҥ, кыыһырсыы, ардарҕаһыы уонна оттон оннук олор оннук олороннор өлбүт киһи элбэх. Хатыланыы булун. Ол иһин этэбин дии, икки эрэ суол баар. Киһи уйулҕатынан дьарыгырар, бэйэтин киэнинэн өйдөөн, эбэтэр олох дьэбэрэтигэр тимирэр. Атын онно суох буол. Этэргэ дылы, били беременнэй буолан баран, хат буолан баран, вдруг ол оҕо суох буолан хаалыа диэн вдруг суох. Төттөрү беременнэй буоллаххына, кини сылдьан эрэ суох буолан хаалбат. Батта. Ким биир бүтэһигэр тиийэн тугуй оҕо буолан төрүүр. Кут бааһа эмиэ оннук. Эн бэйэҥ үлэлэспэтэххинэ, эн кинини оһорботоххуна, сүтэн хаалбат, илдьир. Уонна эрэйдиэҕэ, сордонуоҕа. Үгүс киһи холор ыарыытын тулуйа-тулуйа сылдьар, ордук эр дьоннор онтон көрдөрбөттөр, көрдөрбөттөр, онтон бүтэһигэр тиийэн рак буолуу игин буолар. Уонна онтон благотворительноска хаччы хомуйуута буолуоҕа, онтон быраастары көрдөһүү буолуо. Быраас уже диэҕэ хоһ бүттэ төрдүс стадия хайыы да кыаҕым суох диэҕэ. Ол иһин эппиэтинэс эн эн этин-сиинин, эн уйулҕан, эн өйүн-санаан, эн олоҕун, эн бэйэн эрэ эппиэтинэһин. Эн өллөххүнэ эн өлөҕүн. Атын ким да буолбатах. Эн салҕыы тыыннаах хаалан олордоххуна эн салҕыы олоруоҕуҥ. Эн олоҕу билиэҕин, эн чувствуйдуоҕун, эн эмоциялары билиэҕиҥ. Эн оннугар ким даҕаны чувствуйдаабат, бэйэн эрэ чувствуйдуугун. Хантан сэниэ ылыахха сөбүй, сэниэтэ суох буолан хаччы кэлбэт диигит дии. Аһа, сэниэ туһунан бастатан туран сэниэни этэбин диэн наһаа элбэх сэниэ хомойууга сылдьар. Хомойууну аһарда иликкитинэ сэниэ кэлбэт. Киһи хомойуутун аһардан таптала уһуктар. Таптал хомойуу ааһа илигинэ кэлбэт. Табыгастаах эрэ буолан олоруоҕун, тапталынан буолбакка, туһанар эрэ буолан олоруоҕун. Холобура, бу эр киһиттэн ураты миэхэ миигин ким кэргэн ылар үһү диэҥҥин. Туһанар буолаҥҥын эбэтэр бу киһи баар буолан сүөһүбүтүн-аспытын көрөбүт диэн. Киһин сүөһү биир күн ээх буолааллын, сүөһү көрөр киһин суох буоллаҕына, туу, бостой эрдэ бэйэбин кытары үллэспэккэ хайаабакка тугу да кыайбат-хоппот, тирээбилэ суох, эрэлэ суох, онтон салгыы ытаныы, соҥонуу саҕаланыаҕа атаҕастанааччы оруолугар түһэ хаалыа. Ол иһин сэниэ диэн бастатан туран уйулҕаны кытары үлэлээһинтэн онтон кэлэр. Киһи хомойуутун аһардан тапталын арыйдаҕына, кими эрэ кытары бары сылаары дуу, туһанаары эрэ олорор буолбакка тапталынан, астыныынан олорор буоллаххына, онно кэлэр. Онтон таптал арылыннаҕына, таптал арылыннаҕына киһи харыстанар буолан барар. Аһын, таҥаһын көрүнэр буолар, дьиэтин-уотун көрүнэр буолар. Аттынааҕы дьонугар сыһыана уларыйыаҕа, бэйэтигэр сыһыана уларыйыаҕа. Оччоҕуна бэйэтин таптаан иҥэмтэлээх аһа аһыаҕа, бэйэтин таптаан Этин-сиинин көрүнүөҕэ, бэйэтин таптаан бэйэтигэр сынньалаҥ, олоҕу көҥүллүөҕэ. Оччоҕуна оннук буоллаҕына киһиэхэ дьэ сэниэ кэлэр. Сүрдээх элбэх сэниэни куттал сиир. Куттала кыайа илик киһи кутталыгар сэниэтэ бара туруоҕа. Кутталын диэн буола олох туох курдук буола Бермудский треугольник курдук олох туох онно киирбит онтон тахсан кэлбэт. Ол иһин ону кытары үлэлэстэххэ туох баар ол иһин уйулҕаны кытары киһи чувстволарын кытары ситимнээх онно туох баар бу саамай сэниэ диэн оттон сүр буоллаа дии биһи сүрбүт сүрэҕи тэбитэр тэптэрэр күүс. Ол иһин эн хайдах сэниэлээххиний даҕаны, энергиялааххыный даҕаны, аны энергия эмиэ бензин курдук холобура дты баар дистопливо дии эбэтэр 92-лээх бензин баар, 95-тээх баар, 98-таах баар. Эн ханнык сэниэни эмиэ олоххор тутта сылдьаҕыный? Онтон тутулуктаах. Сөп, ити туһунан барыта бу үс ый устата эрэлгэ онно үөрэтэбин, дьарыктыыбын, хайдах итинтэн тахсары, хайдах хомойууну ыытары, сэниини босхолууру уонна хайысхалаах тарифка Сөп. Оҕом наһаа сабыылаах, остуолга аһыы кэлбэт, аһаҕастык кыайан кэпсэппэт, үчүгэйдик сыһыаннаһар киһиэхэ куруубайдыан сөп. Тугу баҕарарын кыайан эппэт, иһигэр баҕарар да буоллаҕына тугу саныырын, тугу чувствуйдуурун кыайан эппэт, эмоциональнай, но коммуникативнай интеллега эмпатията намыһах, аны эт өйө логиката оһуобай психологка илдьэрбин сөбүлээбэт, аһаҕастык кэпсэтэ сатаатахпына не мешай мама диир, сороҕор бэйэтэ эмискэ чугаһаан сиэттиһин, сыллатыан эмиэ сөп, ол эрээри сэдэхтик. Бу оҕо иһигэр хомойуулаах, ол иһин хайаабат. Кэпсэппэт, тоҕо-тоҕо диэн кини хайа эрэ чувствотын төрөппүттэрэ ылымматах буоланнар. Эбэтэр кини иһигэр хас биирдии оҕоҕо эмиэ туох диэн баар буолаа дии идеальный, идеальный төрөппүт дуу, уопсайынан идеал кини кими эрэ баҕарар, ону төрөппүтэ кини баҕарарын курдук. Спасибо. Төрөппүтэ кини наушнига аҕалаҕын онно? Төрөппүтэ кини баҕарарын курдук холоро буолбатах. Кини миэһигэр чувствовалаах холобура холобура кини төһө эйигинэн астынарый? Төһө киэн туттарый? Оҕолор бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар эмиэ күрэхтэһэллэр. Бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар күрэхтэһэллэр, ону төрөппүтэ таҥаһа-саба мөлтөх буоллаҕына Билигин маннык иһиллэр да, аҕам үчүгэйдик. Айта баһаалыста этэҕин, аҕам маннык иһиллэр да, наушник кэттим. Туохха Зумҥа олорооччулар суруйун эрэ, үчүгэйдик иһиллэр да саҥам. Аһа, ол иһин холобура төрөппүтэ кини баҕарарын курдук үчүгэйдик таҥныбат эбэтэр үчүгэй үлэтэ суох, оҕолортон бэйэтэ даҕаны таҥас-сап өттүнэн эмиэ мөлтөх, атын төрөп атын оҕолор төрөппүттэринээҕэр төрөппүтүн кэтээн тэҥнээн көрдөҕүнэ төрөппүттэрэ кыайтарар игин буоллаҕына оҕо кыбыстан, отукатын кыбыстан эмиэ төрөппүтүгэр аһаҕас буолумуон сөп. Ону били биир өттүнэн кини дьонун харыстыыр, иккис өттүнэн буллаҕына хас биирдии киһиэхэ эмиэ хараҥалаах диир. Аһа, ону ол ол хараҥатыттан кини холобура кыбыстар. Мин ийэбин аны хомотуоҕум, бу маннык кини туһунан Куһаҕаннык, мөлтөхтүк саныырбын эттэхпинэ, ону эн холобура оҕон инньэ диэтэҕинэ эмиэ бэйэн чувстволаргын дии хомойоҥҥун ытыыр буоллаххына дуу, эбэтэр эс ама мин оҕом оннук санаатаҕа эйигин диэҥҥин эмиэ мин билигин хабаҕалаан этэбин сөп оҕо холобура оҕо эмиэ бэйэтэ кистэлэҥнээх буолар бүүс бүтүннүү аһаҕас буолбатах. Онтон кэм ааспытын кэннэ холобура эн кинини кытары бэйэн эмиэ кыбыстар өрүттэргин киниттэн куттаммаккаҕын, бэйэн мөлтөх өрүттэргин кистээбэккэҕин киниэхэ көрдөрөр буоллаххына, оччоҕуна оҕону эйиэхэ көрдөрөр буолуоҕа. Эн төһө кистиигиний бэйэн эмиэ, бэйэн олоххун, бэйэн чувстволаргын, бэйэн төһө аһаҕаскыный кинини кытары. Туохтан эрэ куттанаргын, кыбыстаргын игин төһө этэҕиний, туохтан эрэ хомойоргун төһө этэҕиний. Эн бэйэн ити өттүгэр холобура сабыылаах буоллаххына, оҕон эмиэ сабыылаах буолуоҕа. Онтон бэйэн чувстволаргыттан кыбыстыбаккаҕын аһаҕастык этэр буоллаххына, үчүгэйи эрэ буолбакка эрэ, хараҥа өттүн эмиэ, бэйэн хараҥа өттүлэргин эмиэ кыбыстыбаккаҕын көрдөрөр буоллаххына, оҕон эмиэ көрдөрөр буолуоҕа. Оччоҕуна эн ону эмиэ ылынар буоллаххына, кини хараҥатын эмиэ ылынар буоллаххына, бэйэҥ хараҥаҕын ылыннаххына билдэрэ. Онтон бэйэҥ хараҥаҕын ылына иликкинэ, оҕон хараҥатын эмиэ сатаан ылыммаккын. Ол иһин кини эйиэхэ бүтүннүү арыллыа суоҕа. Үчүгэй өрөттүнэн, сирэй өрөттүнэн көстө сылдьыаҕа, кэтэх өттүн көрдөрүө суоҕа. Сөп. Мин эрэл үөрэххэ үөрэнэн элбэх билиини ылан, хомойууттан, кута сэйилэртэн босхолонон, бэйэҕэ таптал, эрэл, итэҕэл улаатан олох таһыма тубуста күн тыгыйыкка махталым муҥура суох, махтал, аһа. Сөп. Оҕо кутугар сылдьар киһини хайдах өйдөтөбүт истиэн да баҕарбат. Оҕону кытары хайдах кэпсэтэллэрий? Оннук кэпсэтэ. Өйдөөх киһини кытары дуогабардас диэн бар. Онтон оҕо туругар сылдьар киһи акаары булла акаарыны албыннаа диэн бар. Оҕону кытары хайдах кэпсэтэҕин 3-5 саастаах оҕону кытары. Оннук кэпсэтэҕин. Албыннаан, албыннаһан, хайҕаан, киһиргэтэн. Билэбин, оҕо оҕо уонна оҕо оттон наһаа элбэх энергияны ыларбат да, төрөппүттэр билэҕит үс саастаах, иккилээх, биэстээх оҕо сүрдээх элбэх киһи энергиятын ылар, сэниэтин барырбат да оҕону көрөргө. Бу оҕо туругар сылдьар киһи эмиэ оннук. Кини атын киһи олбуорун, атын киһи көҥүлүн көрбөт, кини бэйэтин эрэ киэнин көрөр. Ол иһин куруук киирэн эн оҕуруоккунан талбыт сүүрэ кэлиэҕэ. Уонна отукатыттан өһүргэнэн тахсан барыаҕа. Чэ, биир киһини таһанаан кэллим, күлэбин ол иһин. Аһа. Ол иһин оҕо туругар сылдьар киһи сүрдээх элбэх киһи сэниэтин сиир. Оҕо туругар сылдьар киһи аттыгар сайдыы үүнүү суох. Кэлэн этэргэ дылы оҕуруоккун дьэ оҥорбутун кэннэ, кэлэн күрүөһүлээн отутаҕын тоҕо анньан барыаҕа этэргэ дылы били ынах киирэн оҕуруоту күрүөһүлээтэҕинэ туох үчүгэй буолуоҕай? Олордон сордоммут оҕуруоккун барытын тэпсэн аастаҕына. Дии. Эп, ол иһин кини истиэн баҕарбат тоҕо диэн эн кинини кириитикэлиигин, кини мөлтөх өрүттэрин этэҕин. Кини уола бэйэтин мөлтөх өрүттэрин көрүөн баҕарбат, кириитикэни истиэн баҕарбат. Эн кинини мөҕөрүн буолуо, ол иһин истиэн баҕарбат. Өйдөтө сатыыгын, хайдах өйдөтөбүт диэн үөрэт да үөрэт буолаҕын. Аһа. Эн үөрэт да үөрэт буоллаххына, эн киниттэн үрдүкпүн диигин, улахаммын диигин, кини уола оҕобун дэнэр. Аһа. Кини уола бэйэтин улахан киһи эмиэ сананар. Иһитэ кини мнениетын эн истэ үөрэммэтэххин эмиэ. Ол иһин бэйэ-бэйэҕитин маннык туран биикэн манна. Ити туһунан вебинар буолбута. Оҕо онно улахан киһи туһунан Ютубка киирэн көрөр, улахан киһи диэн кимий диэн. Сөп. Тоҕо киһи нөҥүө кэпсэтэллэрий, кини эттэ эн тугу эмэ оҥоруон үһү диир Хатаан аккаастаныыны истиэн баҕарбат, уйбат Атын киһиттэн бастакытынан итинник үксүн хатаан аккаастан атын киһи аккаастыырын уйбат дьоннор, суох диэни истиэн баҕарбат дьоннор, олор атын киһи нөҥүө хайыылар эппиэтинэһи сүктэрэллэр, хатаан эппиэтинэһи сүкпэт буоланнар. Ити эмиэ оҕо туругар сылдьар дьоннор салҕыы сатаан бэйэлэрин мөлтөхтөрүн сатаан билиммэт дьоннор. Сөп. Уопсайынан ити эппиэтинэс туһунан. Эппиэтинэһи атын киһиэхэ сүктэрэллэр. Үгүс ити хааччахтаахтар, 12 төрөппүт хааччахтарыттан бэйэҕэ көҥүллэммэт буолуу, бэйэни сэнэнии, искэ куттал олоруута. Ол иһин атын киһинэн онон сирэйдииллэр, атын киһинэн кэпсэтиннэрэ сатыыллар, бэйэлэрэ баран сатаан кэпсэппэттэр. Вот. Ити эппиэтинэс киэнэ сылдьар, эмиэ оҕо туруга сылдьар. Төрүккэр айдарыылаах киһи баар буола сылдьыбыт буоллаҕына, хаһыс көлүөнэҕэ хатылаан кэлиэн сөбүй? Манна көлүөнэтиттэн тутулуга суох. Хатылаан кэлэр. Ол эрээри хатылаан кэлэн баран кини эһиги аймахха, урууга бэлэм киһиэхэ кэлэр. Бэлэм киһиэхэ кэлэр. Ону таһынан син биир бу ханна даҕаны барбат эргийэн кэлэ турар сөп. Ону ол кэлбит киһи бэйэтигэр сатаан ылымматаҕына, бу халкы атын киһиэхэ көһөн биэриэҕэ, ол эрээри ылымматах киһиэхэ сүрдээх да ыарыы, кыһалҕа, эрэй-муҥ быһыытынан. Бу айдарыы диэн туох буоллаҕа дии, айыылар улахан махталлара диэххэ да, айыылар улахан бэлэхтэрэ. Ол иһин маны махталынан ылыахха эрэ наада бу бэлэҕи. Дьоҥҥо туһалаа диэн дьон аймах сайыннын, үүннүн диэн ол оннук кэлэр буоллаҕа дии. Ону бастаан киһи билиитэ суох буолан, игин ол иһин баттатар, син биир эппиэтинэс буоллаҕа дии. Куттанар. Онтон салҕыы киһи итэҕэлин арыйан, итэҕэйдэҕинэ салҕыы билии-көрүү буолан тиийэн кэлэн иһэр сөп. Аһа, арай ыһыаҕы төлөөн баран кыайан барбакка хааллахпына, төттөрү төннөр хаччы. Биһиэхэ барыта ааккыт-суолгут сурулла сылдьар сөп. Аһа, ол иһин ити договорга оферта диэни баттыыгыт, согласие персональные данные диэн баттыгыт, ханна даҕаны барбат. Ол иһин холобура онно ыһыахха мин көмөлөһөөччүлэрим олоруохтара, бу киһи кэллэ, бу киһи кэллэ, бу киһи кэллэ диэн барыта аат-суол баар буолуоҕа, регистрация ааһыаххыт уонна ким ыһыахха кэлбэтэх ол хаччыта төннүөҕэ. Ыһыах хаһан буоларый? Ыһыах бэс ыйын 15-16 күннэригэр буолар. Эрэл дьарык үөрэх хайдах буоларый? Бу вебинардар курдук уопсай истии дуу, эрдэтээҥҥи эрэли көтүтэн бу ахсыс эрэли киирэр төһө тоҕоостооҕуй? Тоҕоостоох, тоҕо диэн барыта саҥаттан үөрэтэбин. Вебинардары истии буолбатах, именно дьарык диэн, дьарык. Дьарыктаныы хаҕаланыаҕа. Этэбин дии киһи этинэн-сиининэн дьарыктана илигинэ, бу билии-көрүү эрэ буолуоҕа. Ыарыы барыта оччотугар киһи бэйэтин оҥорбут сыыһаларыттан үөскүүр дуо? Ыарыы барыта киһи бэйэтин сыыһаларыттан, ону таһынан ааспыт олоҕун сыыһаларыттан. Киһи кута манна хаста даҕаны кэлэр сиргэ. Сөп, хаста даҕаны кэлэр, онно ол хас кэллэҕин аайы манна үөрэх бара кэлэр. Ааспыт олоҕун алҕастарын көннөрө кэлэр. Сөп. Ол алҕастаргын көннөрө иликкинэ ыарыы ол иһин холобура ыарыһах оҕолор төрүүллэр, эмиэ куттара үөрэх ыла кэлэр. Ол иһин бу билиҥҥи олоххо ылбыт ыарыыларын диэн бааллар уонна ааспыт олохтон кэлбит ыарыыларын диэн бааллар. Ону киһи олоҕун устата хамсанан олору олортон босхолонор. Киһи бу олоҕор хайдах бэйэтин көрдөрбүтүнэн. Ону үтүө олох диэн дьоҥҥо туһалаах олох диэн. Эн төһөнөн бу аан дойдуга, орто дойдуга дьон аймах олороругар туһаны аҕалбыт буоллаххына, оччонон дууһан ырааһыран ит. Төһөнөн дууһан ырааһырар даҕаны, оччонон били туох курдук да компьютернай оонньуу курдук эттэххэ бонустары ылаҕын, бэлэхтэри ылаҕын. Онно ол отукаларын буллаҕына эйиэхэ ааҕыллар. Накопительный бонус буолар. Олоххо сэниэ онно болҕомто кырдьык оннук эбит, оннук. Аһа, психосоматика, мин ыарыым, онтон куттал баар. Ис оҕобут хас сааһыгар диэри улаатарый? Ис оҕобут хас да сааһыгар дылы улааппат, кини үйэтин тухары оҕо буолан хаалар, ис оҕо буолан хаалар. Ол оннугар кини туга уларыйар? Олоххо сыһыана уларыйар. Куттана сылдьар, буруйдана сылдьар, хомойо сылдьар, куттуу сылдьар ис оҕо бу уйулҕаҕа эмтэннэҕинэ, остоҕуна кини сонурхуур, билэр-көрөр, астынар, үөрэр-көтөр, олоҕу дуоһуйа чувствуйдуур оҕоҕо кубулуйар. Тапталынан олорор оҕоҕо кубулуйар. Били тугу көрдөрөөччүбүн дии, билигин манна көрдөрүүм эрэ. Барыахха эрэ, ким Айта баһалыста бу манна көрөҕүн. Аха, итиниэхэ тиийэ эрэ. Оһору хайдах үлэлиирий диэн аха махтал. Бу манна көрөҕүт дии кыһалҕа төрдө диэн һэ ити сэнэнии, куттал, буруйданыы, кыбыстыы, иитии алҕастара, тылы сыыһа туттуу, таптал суоҕа, итэҕэл суоҕа, хомойуу, бэйэни таптаабат буолуу диэн ити ис оҕобут ити сылдьар. Биһиги силиспит мутукпут ис оҕобут. Силис мутук диибин дии, киһи кыһалҕатын төрдө силиһэ ис эйгэҕэ сылдьар диэн, киһи кутугар сылдьар диэн. Ол сылдьар ис оҕобут. Бу манна кыһалҕа төрдүн ол ис оҕону биһиги уларытабыт, аныгыскы слайдаҕа хайа эрэ, көһөр эрэ. Таптыыр, харыстанар, аттарынар, ырытар, былаанныыр, итэҕэйэр, бырастыы гынар, махтанар, махтанары сатыыр, эрэллээх буолар, кыһалҕаны бара өттүттэн көрөр, тылы таба туттар, инник астынар, бэйэтин хайҕанар, бэйэтин хайдах баарынан ылынар ис оҕоҕо оннук кубулутабыт. Кини оччоҕуна үөрэр-көтөр, махтанар, көҥүллүк талбытын саҥарар, бэйэтин санаатыгар итэҕэйэр, бэйэтин санаатыгар итэҕэйэр буоллаатын дьоҥҥо итэҕэйэр, мичээрдиир, үөрэ сылдьар, итиннэ уларытан биэрэбит. Кини хаачыстыбатын уларытабыт. Сөп? Ол хаачыстыбата оччоҕуна уларыйдаҕына, киһи олоҕор атын үүнэн таххар, атын силигин үүнэр. Үчүгэй сыһыан, үтүө сыһыан үөскүөҕэ, аттыгар баар дьоҥҥо махтана сырыттаххына, Сыһыан олохтонуоҕа, утары дьонун махтанар буолуохтара. Аттыгар баар киһин сыыһатын алҕаһын бырастыы гынар буоллаххына, бэйэҕин, бэйэн сыыһаларгын алҕастаргын бырастыы гынар буоллаххына, кини эмиэ эйиигин бырастыы гыныаҕа, буруйдаан, баайсан, бэйэн даҕаны эмиэ оннуккун дии диэн бүтүөҕэ. Көрүҥ ээ бэйэҕин. Туох диэччилэр били Бэйэн маатыралыы маатыралыы турар буоллаххына, оҕон эмиэ маатыралыаҕа, онтон утары киһи эмиэ маатыралыаҕа, онтон эн маатыралаан бүттэххинэ атын киһи маатыралаан бүтүөҕэ. Эн бэйэҕин көрүнэр буоллаххына, тас сэбэрэҕин, дьүһүҥҥүн-бодоҕун, таҥаскын-сапкын, аскын көрүнэр буоллаххына, бэйэн бэйэҕин ытыктыыр буоллаххына, атын дьон ытыктыыр буолуохтара. Онтон эн бэйэҕин бэйэн ытыктана иликкинэ, бэйэҕин бэйэҥ көрүммэккэ сырыттаххына, ким эйигин ытыктыаҕай? Бу хаатыскаларга көрдөххүнэ хайаларын эмиэ ытыктыаххын, хайаларын кытары тылгын-өскүн туттунан кэпсэтиэххиний? Бэйэттэн ол иһин саҕаланар. Мин билигин эрэл билиигэ үөрэниэм, онтон күһүн эрэл үөрэх буолар дуо? Күһүн буолар. Күһүн буолар. Аһа. Сөп, өссө ыйытыылар. Аа, так. Бэриллэр сыыһалары хайдах гынан сүтэриэххэ сөбүй холобур? Сыыһалар бэриллибэттэр, сыыһалары эн бэйэн оҥороҕун. Көлүөнэттэн бэриллэр уйулҕа баастара бааллар. Уйулҕа баастара көлүөнэттэн бэриллэллэр. Көлүөнэ аайы кэлэн иһэр кинилэр бу иитиинэн, иитии алҕастарынан уонна тыл көмөтүнэн бэриллэллэр. Ол иһин тылы-өһү уларыта иликкинэ уонна иитии алҕастарын өйдүү иликкинэ кинилэр уйулҕа баастара бэриллэ туруохтара. Ону таһынан билигин тыыннаах киһи ол ону уларытар кыахтаах. Онтон эн уларыппатаххына салгыы бэдэргэр бэриллэр диэххэ дии. Оҕон уларытыаҕа. Оҕон уларыппатаҕына сиэнин, сиэнин уларыппатаҕына оннук оттон кыһалҕа оннук бэриллэн бара туруоҕа. Ол иһин билигин бу тыыннаах төрөппүттэр, тыыннаах улахан дьоннор ол олор уларытабыт. Хараҥа диэн ол аата, хараҥа өрүтэ диэн ол аата. Оттон холобура ханнык хаачыстыбалары эһиги сөбүлээбэккитий атын дьоҥҥо? Этиҥ эрэ. Киһи ханнык хаачыстыбаларын сөбүлээбэккитий? Наһаа үчүгэй быһаарыы, махтал. Ааһа, бу сөпкө. Билии араас хайысхатын мин санаабар практиката дьарыга суох олоххор киллэрбэтэххинэ оннук билиинэн эрэ хаалар, олоҕун уларыйбат, олорбокко боруобалаан олорбокко боруобалаан истэххинэ практика быһыытынан үөрэҕин быдан элбэҕи биэрэр дии саныыбын, иһиттим гынным буолуохтаах. Практика быһыытынан үөрэҕин быдан элбэҕи биэрэр дии саныыбын. Оннук ыһыах ханна буоларый? Ыһыах Дьокуускайга буолар. Эйигин кэннигиттэн үөҕэр киһиэхэ хайдах сыһыаннаһабыт? Ити туһунан вебинар оҥорбутум үһү. Үөҕэр, самнарар дьоннортон хайдах харыстанабыт диэн ол ону көрөр. Онно сыалай үс чааһы быһа кэпсээбитим. Төрөппүт оҥорбут алҕастара кэлин көлүөнэлэргэ кэлэр дуо? Төрөппүт алҕастара көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр. Сөп. Подругам билигин тиийиэм диир, кэлэн боруоста ыксаан кэллибит диэбитэ иккис киһилээх уонна дьыаланы быһаарсан баран чэ бардыбыт диэбитэ икки хонон баран киниэхэ тиийээт тоҥнум итии чэйдэ кут тоҥнум диэбиппэр эн биһиэхэ ааспыкка биһигини чэйдэппэтэҕиҥ дии диэн эппитэ ону мин быһаарбытым ол кэннэ өһүргэммэккэ эмиэ ыксаан барбытым манна ким сыыһалааҕый? Оттон иккиэн сыыһалааххыт. Аһа, уонна то подруган эмиэ ол иһигэр кэтэспит буолла чэйдиэн баҕарбыт. Өйдөспөтөххүт, ол иһин манна аныгыскыга маннык түгэҥҥэ хайыыбытый диэн сүбэлэһин. Улахан дьоннор сүбэлэһэллэр. Дуогабардаһаллар. Дуогабардаһан, хорошо, аныгыскы өттөҕүнэ мин эйиэхэ чэй кутар буолуоҕум диэн. Кини хас биирдии киһи эмиэ тугу эрэ эрэйэр буолла. Подруган эмиэ эрэйбит уонна манна үчүгэйин булан көрүн. Куруук кини аһаҕастык этэр билигин тугу баҕарбытын. Дии ааспыкка чэйдэппэтэҕин диэн ой манна миэн тугун сылдьар буллаа дии хайдах сыһыаннаһарын да бу түгэҥҥэ эн хайдах сыһыаннаһаҕыный диэн холобура үөрүйэх быһыытынан хайа кырдьык даҕаны чэйдэппэтэхпин дии ой бырастыы гын аныгыска чэйдэтиэҕим диэн эбэтэр Бодоругалар буоллахха то киһи күлүү-элэк юмор оҥостон биһэр буоллаа дии. Онтон эн онно күрүчүөктэһэҥҥин дьэ тордуохтаһаҥҥын эппэтэҕим батта диэҥҥин тордуохтастаххына хантан доҕордуу буолуоххутуй сыһыана дьатан кэбиһэҕин буоллаа дии. Чэ, өссө эбэтэр булааны өһүргэнэн таххан бары. Чээх, чэйдэтимэ, баран аты иһиггэ да чэй булуоҕум диэтэххинэ. Хантан дьүөгэ буолуоххутуй? Ол иһин тыл диэн хайдах сыһыаннаах эн этэҕиний, хайдах чувстволаах этэҕиний, искэ ханнык чувство үөскүүрүй бу кэннэ? Төһө итэҕэйсии үөскүүр тугуй дьону? Хайа, эппитин буолла чэйдэтэн буоллаҕа дии диэтэххинэ эмиэ атын суолунан бараҕыт, эмиэ атыннык сыһыаннаһаҕыт бэйэ-бэйэҕитигэр. Эбэтэр «Ой, бырастыы гын, девушкабын кырдьык даҕаны, чэйдэппэтэхпин дии, ыксыы сылдьар буолан, чэйдии олоруох дии санаабытым» диэн. «Ой, бырастыы гын, бырастыы гын» диэтэххинэ эмиэ атын сыһыан үөскүөҕэ. Ол иһин тыл, тыл, сыһыан, чувство сүрүн. Туохха барытыгар чувство сүрүн. Эн бу подругаҕын астынар, таптыыр буоллаххына эн бырастыы көрдөһүөҕүн. Бырастыы гын диэн тугуй диэн. Салгыы сыһыаны олохтуургар силим диэххэ да, килиэй, далаһа. Онтон эн сатаан бырастыы гыннарары сатаабат буоллахха, бэйэҕин өрө туттар буоллаххын, чэ ээх, чэ, чэйдэтэн абыраама диэтэххинэ, бэйэҕин өрө тутта сылдьаҕын, муннун үөһэ сылдьар. Онно оннук сылдьаҥҥын ханна ыраатаҕыный? Ыарыһах оҕо туохха кэлэрий, өйө суох буоллаҕына хайдах улаатар, сайдар бу дууһа эйиэхэ уруок буолан эмиэ кэлэр. Бэйэҥ ханнык хаачыстыбаларгын сайыннарарга. Хайдах ырыахха сөбүй? Бастатан туран, бэйэ күрүөтүн көрүнэн баран, быыһааччы буолан бүтэр. Үксүн быыһааччы оруолугар сылдьар киһи оннооҕор аһы кытары быыһыыр сөп. Тобо хоһу. Оо, бу аас буорту буолаары гынна диэн аһы быыһаан аһы сиир. Ол иһин уойар. Уойуу диэн ону таһынан эмоцияларын уйбат буолан киһи уойар. Хомойуутун сатаан уйбат, хас хомойдоҕун аайы. Били ити эмиэ оҕо туруга сылдьар сөп. Оҕо хайыырый диэн дии били оҕо ийэтин эмиийин эмтэҕинэ уоскуйар. Батта манна орально туга үлэлиир. Сосательнай үөрүйэх. Ол иһин улахан киһи буолан баран эмиэ тугуй хомойдоҕуна били ол урукку кэтэх өйүгэр кэтэх өйгөр үөрүйэх буолан олоро сылдьабыла дии аһаатахпына иһим тоттоҕуна уоскуйабын утуйабын диэн. Ол иһин тугуй уоскуйаарыгын атыннык хомойууну аһардары билбэт буолаҥҥын атыннык кутталтан тахсары эмоцияҕын хатаан атыннык салайары билбэт буолаҥҥын эмоциональнай интеллект суох буолан үөрүйэх буолбучча аһыыгын. Аһаатаххына тугуй бырылаччы утуйуу, уоскуйуу дии. Киһиэхэ буоллаҕына гормоннар бааллар. Холобура ити адреналин, кортизол да киһиэхэ долгуйууну киллэрэр, кутталы киллэрэр, толлууну киллэрэр. Аһа. Ол гормоннары атыннык аһыыртан уратытык атын ньымалары билбэт буолан кинилэри уоскутары. Дьигинэ билигин атын ньымалар сүрдээх элбэхтэр. Аһылыга да суох киһини уоскутар ньымалар. Оччоҕуна эн хас хомойдоҕун аайы Минньигэһинэн. Минньигэс буолла эйиэхэ эккэр-сииҥҥэр тугу үөскэтэрий? Киһиэхэ серотонин, ити астыныы гормоннарын таһаарар да, эндорфин. Ол иһин астынан баран утуйаалаҕын. Онтукан була барыта тугуй эккэр-сииҥҥэр охсуу аҕалар. Уойдар уойан иһэҕин, уойдар уойан иһэҕин. Ол иһин бэйэни билии диэн аҥардас өссө уйулҕаны эрэ буолбакка, бу эрэл үөрэххэ, хайысхалаахха, туска киирдэххэ, мин итиннэ эт-сиин гормоннар тустарынан өссө кэпсиибин. Онно быыһааччы буолан бүтэн, аккаастыыры сатаан, тобох аһа эмиэ быыһыы сылдьыбаппыт. Оччоҕуна киһи ырар уонна сүгэһэрдэри эппиэтинэһи аччатар. Атын дьон олоҕун эппиэтинэс гына сүгэ сылдьыбакка, бэйэ буруйданыыларыттан босхолонон. Итилэр хайыыллар. Уонна бэйэни күүстээх курдаһанынан быыһааччы көрөҕүт ити хайдах курдук туттан турарын олох маннык өссө улаатаары олох өттүк баттана дии. Сөп. Ыһыахха харчы система гидкурс диэҥҥэ барда сөп да сөп. Аһа, махталбын тиэрдэбин саха кэрэ куотугар күн тыгыйыкка дьоҥҥо туһаны оҥорор үтүө санаалаах киһигин мин эрэлгэ үөрэммитим олус туһалаабыта, элбэх билиини ылыммытым. Мгм. Так, хараҥаларга бардыбыт дии. Киитэрэй, сымыйалыыр, албын, албын, куттуур, улаатымсыйыы, ымсыы, ордук санааһын, кэннигиттэн үөҕэр, бэт буола сатыыр дьону икки сирэйдэри, улаххамсый, киһи итэҕэһин була сатыыр дьону, бэрт быдьаһыы, сымыйаччы. Аһа, аа, эйиэхэ түһэрэр булсар, албыны, киһиргиир, сымыйалыыр, быдьардык үөхсэр, буот, сиэрэ суох дьону, бардам киһини омугунан араартыыр киһини көр Аһа, аа, сөп, аһа, ити киһи хараҥалара диэн ити эттигит дии, холобура. Эп ити хараҥ ити киһи хараҥалара диэн ити сөбүлээбэт черталаргыт. Ити черталар киһиэхэ барытыгар бааллар. Кимиэхэ эрэ буолбатах. Эйиэхэ эмиэ бааллар итилэр. Сөп. Ол эрэн, ол эрэн, аа, бэйэн олоххор эбэтэр махтаан, айыыларгар эбэтэр махтаан, ити хараҥа билигин эйиэхэ олоххор туһалыы илик буоллаҕына, ити хараҥаҕын олоххор туһана илик буоллаххына. Эп. Олох 100% кырдьык киһи диэн суох. Биһиги син биир хайа эрэ түгэҥҥэ албынныыбыт. Тоҕо албынныыбытый? Киһи холобура кими эрэ харыстаан албынныыр. Этэбин дии, оҕо төрөппүтүн холобура харыстаан албынныан сөп. Ийэтин хомутумаары. Батта. Аны албын диэн тугуй? Албын диэҥҥэ эмиэ тус-туһунан сыһыаннаһыахха сөп. Э, холобура фантазия, суоҕу баар гына этээһин. Эн хараҥа дии сылдьарын атын киһиэхэ онтуката туох буолуоҕа? Кини идэтэ буолуоҕа. Холобура, фантаст суруйааччы буоллун, эбэтэр дизайнер буоллун. Суох дьиэни макет оҥорбут. Кини албынчык да оччоҕуна. Суох. Кини бастаан тугуй? Былаанныыр, макет оҥорор, онтон ол онтон оҥорон таһаараллар. Итэҕэл диэн эмиэ оннук бастаан эн суоҕу санааҕынан оҥорон таһаараҕын. Уруһуйдуур ол макет курдук, архитектордар, дизайнердар курдук. Онтон дьэ биирдэ дьиэ тутуллан таххар материальнай буолар. Үгүс киһи буоллаҕына, сибилигин дьиэни баҕараҕыт, онтон дьэ биирдэ миэхэ макетын былаанын көрдөрүҥ диэн. Оннук буолбатах. Сөп. Ол иһин хас биирдии киһиэхэ хараҥа баар. Онно ол хараҥан эйиэхэ туохха туһалыы сылдьарый? Онтукатын көрөн, хараҥаны ылыныы диэн ол өттүттэн көрөн, туһалаах өттүттэн көрөн. Онно ол хараҥаҕынан эн атын киһини хаарыйыма диэн. Олох хараҥаҕа эрэ тирэҕирэн сайдар. Сырдыкка, халлааҥҥа холобура халлаан сырдык. Сырдыкка туох да үүммэт. Сибэкки хараҥаҕа, үүнээйи хараҥаҕа үүнэр. Түүн улаатар. Киһи түүн утуйа сытан ырар, киһи түүн утуйа сытан өйө-санаата сааһыланар. Туох баар хамсаныы барыта хараҥаҕа буолар. Ол иһин бу хараҥаларын сатаан ылыммакка атын киһиэхэ отукалара ол хараҥалара таххан отукалара хаарыйталыыллар. Онтон улахан киһи маннык хараҥалааҕын билэн отукатын тугуй били туох курдук холобура куоска дии. Куоска хайыырый? Тыҥырахтарын таһаардаҕына эйигин тырыта тыытыаҕа. Онтон кини тыҥырахтааҕын билэр ол иһин хайыаҕай отукатын иһирдьэ уган баран отукатынан эйигин таарыйдаҕына тугуй? Үчүгэй батта тырыта тыыппакка эрэ. Онтон хараҥатын хатаан билиммэккэ сылдьар киһи, миэхэ оннук тыҥырахтаахпын диэн билиммэккэ сылдьар киһи отукатынан атын киһини сараапайдыы сылдьыаҕа. Биикэм тыҥыраҕын суолун атын дьоҥҥо хааллара сылдьыа, олоххо хааллара сылдьыаҕа. Онтон бэйэн хараҥаҕын билиннэххинэ, оччоҕуна биирдэ эрэ эн отукаҕын хомуна сылдьар буолуоҕун. Онно отукаҕар бу кини тыҥырахтара киниэхэ тугуй онтон аһын-таҥаһын буларыгар кутуйахтыырыгар көмөлөһөн аччык хаалбат буоллаа дии. Сөп. Ол иһин хараҥа диэн киһиэхэ куруук киһи көмөтө. Сөп. Холобура бу киһиргиир, сымыйалыыр диэни киһиргээһин туохха көмөлөһөрүй? Сырдыгын булун эрэ киһиргииргэ. Быдьардык үөхсэр. Эмиэ маатырат диэн тугуй быдьардык үөхсүү тугуй? Тугу көрдөрөрүй? Омугунан араартыыр киһи эмиэ үтүөтэ тугуй? Туохха барытыгар үтүө баар. Көрдөрүнэ барыахтаахпын, тугу сүбэлиэҥ этэй, долгуйуу баар. Куттал туһунан вебинары көрсөп, онно кутталтан хайдах таххар онно эмиэ үс чаас курдук кэпсээбитим. Сирэй көрбөх. Сирэй көрбөх диэн тугуй холобура? Эйиэхэ бэйэҕэр сирэй көрбөх дуу, эйиигин сэниир дуу? Эбэтэр хайдах көстөрүй холобура? Эйиэхэ эмиэ баар сирэй көрбөх диэн. Уота сирэй көрбөх диэн дьигинэ тугуй? Сыһыаны эн көрдөххүнэ кини сирэй көрбөх. Кини санаатынан була тугуй? Кини сыһыаны олохтуур. Сатаан дьону араартаан кэпсэтэр. Эн буллаҕына сатаан дьону арааран кэпсэппэккин. Барыларын кытары биир халыыптык кэпсэтэ сатыыгын. Улахан киһи диэн тугу имигэс. Оҕону кытары оҕо буолаҕын, улахан киһини кытары улахан буолаҕын, салайааччыны кытары салайааччы курдук кэпсэтэҕин, тойону кытары тойон курдук кэпсэтэҕин. Эн буллаҕа барыларын кытары биир халыыбынан кэпсэтиэххин баҕараҕын. Ол иһин оннук дьону туох диигиний сирэй көрбөхтөр диэн ааттыыгын. Хатаан сыһыаны олохтуур сатаабат буолаҥҥын. Барыларын кытары, оҕону кытары оҕо, салайааччыны кытары эмиэ оҕоҕун. Кэргэҥҥин кытары эмиэ оҕоҕун. Дьүөгэгин кытары эмиэ оҕоҕун. Эр дьон үксэ оҕо туругар сылдьар эбит дии. Эр дьон эрэ буолбатах, дьахталлар эмиэ үксэ, үгүс киһи оҕо туругар сылдьар. Көҥөс киһи эмиэ оҕо туруга дуо? Оннук. Бэйэтэ көҥөс буоларын ылына илик уонна көҥөс диэн тугуй харыһыйар киһи буоллаҕа дии. Кини эмиэ кини көрдөҕүнэ кини харыһыйар. Бэйэтин туһугар харыһыйар. Эн көрдөххүнэ кини көҥөс. То есть эн тас өттүттэн көрөҕүн, кини ис өттүттэн көрөр. Туохха барытыгар ол иһин икки өйдөбүллээх. Ис өттө уонна тас өттө диэн. Ону этиэххин сөп, холобура, бу көҥөһө турарга мин сөбүлээбэппин диэн. Эбэтэр эрдэттэн эн билэҕин бу киһи инник наһаа харысхал буоларын, ону кинини кытары тыл булсуоххун баҕарар буоллаххына, тэҥҥэ харыстаныы туһунан кэпсэт. Харыстыахха диэн, кини сразу эйигин өйдүөҕүн, аһаа, харыстыахха наада диэҕин. Аха, киһиргээһин рекламаҕа туһалыыр. Оннук, реклама. Киһиргиир хайҕанар рекламаланыан сөп, оннук. Бэйэтин көрдөрөр, үөрүүтүн үллэстэр, буот. Оннук. Ол иһин туох барыта киһиэхэ мээнэҕэ бэриллибэтэҕэ. Внимание тардар, болҕомто тардар. Мин киһиргэспин, мин киһиргиэм, рекламаҕа туһаныам. Аха. Сөп. Дьэ, манна өссө хаҕаланыытыгар ити ыйытыыларга хайыахпын баҕарбытым, тохтуу сылдьыахпын баҕарбытым. Сүрдээх элбэх ыйытыылар киирэллэр диэн барытыгар ото успейдаан эппиэттээбэппин. Холобура туохха этэй? Инстаграм буоллун, ити ватсапка биир бөлөхтөргө оттон төһө кылларбынан эппиэттии сатыаҕым. Сонно тута этэбин, барытыгар эппиэттиир кыаҕым суох. Онно билигин эрэлим саҕаланнаҕына эрэлгэ хас среда аайы маннык ыйытыыларга эппиэт баар буолуоҕа. Оттон бу билигин арыый даҕаны наһаа дириҥник олох хоруппаккабын эрэ. Биллэн турар, мин өҥөнү харчыга оҥорор буоллахпына, онно хорутуулаах, быһаарыылаах, кыһаллан тураммын оҥоробун, үлэлиибин, билиибин-көрүүбүн үллэстэбин уонна Уйулҕаҕа өссө сүбэни киһи үс ити оруолтан көрөн, атаҕастанааччы оруолуттан дуу, быыһааччы оруолуттан дуу, соҥнооччу оруолугар дуу тус-туһунан буолар. Холобура, атаҕастанааччы оруолугар сылдьар киһиэхэ ордук хамсанарыгар сүбэ, ордук бэйэтигэр эрэллээх, бэйэтэ итэҕэйэн сатыырыгар, онтон быыһааччы оруолугар буола төттөрүтүн оҥорума диэн сүбэ буолуоҕа. Барыма, оҥорума, тохтоо, тохтоо диэн төттөрү тардыы буолуоҕа. Аһа. Соҥнооччуга буола күрэхтэһимэ бэрт былдьаһыма диэн буолуоҕа. Бэйэҕин иһиллэн диэн буолуоҕа. Хараҥа өттүлэргэр үтүөтэ бул диэн буолуонна мөлтөх буоларгыттан, хараҥалааххыттан кыбыстыма диэн тыҥырахтаргын хомуна сырыт диэн. Сөп. Холобура маннык диэн бу киирэр үтүө күнүнэн бу урут суруйбут суругум миэхэ көстөр эбит, эйиэхэ көстөрө дуу, кэргэним 13 сыл буолан баран кэллэ, мин олох киниттэн тэйэн хаалбыппын, туох да кэпсэтэр темабыт суох, өйүм-санаам кэпсэт чугаһаа диир, бэйэм олох баҕарбаппын. Бу көрөҕүн өй уонна сүрэх мөккүһүүтэ эһэт. Бу манна мин сүбэлиэм этэ сүрэҕи истэргэ. Аһа, өй өй киһини куруук кыһалҕаҕа киллэрэр. Өй буккуйар. Онтон чувстволарын эйигин хаһан даҕаны таҥнарбаттар. Чувстволар буллаҕына үөһээ дьылҕаҕын кытары, айыыларгын кытары ситимнээхтэр. Өй буоллаҕына, хайа эрэ подруган, дьүөгэн эппитэ дуу, дьонун эппитэ дуу, ким эрэ саҥата өй диэн. Кинигэҕэ аахпытын дуу, сериалга көрбүтүн дуу, ол буолуоҕа. Чувствоҕар итэҕэйнээр. Бэйэм олох баҕарбаппын, тоҕо диэтэххэ миигин туох баар куһаҕан тылларынан үөхпүтэ, саамай куһаҕан дьахтар аатырбытым. Бу кутугар наһаа элбэх баас оҥорбут. Тыл киһини олох бааһырдар. Эр дьоннор истэр буоллаххытына, эр дьоннор соҕотох хааллылар даҕаны үөҕүүлэрэ тылынан үөҕүү. Дьахтары тылынан кыайа сатааһын. Үөҕүүнэн, этиһиинэн бу соҕотох биир эрэ дьахтар проблемата буолбатах, бу аан дойду проблемата. Эр киһи тоҕо үөҕэрий диэн дьахтары өйдөөбөт буолан. Дьахтар диэн тугун өйдөөбөт буолан, дьахтар уйулҕатын билбэт буолан, дьахтар өйүн-санаатын билбэт буолан куттанар. Дьахтар 165 эмоциялаах, эр киһиэхэ буоллаҕына 70 эрэ бар. Бу атын сүүстэн тахсатыттан эр киһи куттанар. Ол иһин куттаннаҕына хайыырый харыстанар. Ол харыстанарын үөҕүүнэн таһаарар. Дьаат курдук. Ол иһин эр киһи бэйэтэ эрэппиэтинэс ылынара диэн мин эйигин өйдөөбөппүн диэн. Куттанабын диэн. Аны эр киһи буола куттанарын көрдөрүөн баҕарбат. Куттаннаҕына мөлтөөбүт курдаһананар. Ол иһин лучше хаба түһэр. Хайыыры хаба түһэн, өстөөҕү өлөрөргө-өһөрөргө. Үксүн ийэлэригэр хом санаалаах, ийэлэригэр хомойуулаах, ол аата дьахтар аймахха хомойуулаах эр дьоннор маннык үөҕэллэр. Эп, аха. М, Ол эппитин умнубут, мин суох. Кини оттон тоҕо эппитин умнары, тоҕо диэн кини дьаатын барытын таһааран бистээй. Үөҕэрин үөҕэн, дьаатын бэйэтиттэн таһааран. Ол дьаата була эйиэхэ түһэр. Ол иһин эн умнубаккын. Сыыһа гынарбын билэбин эрээри, өйүм-санаам олох аккаастыыр, баһаалыста сүбэлээн эрэ, мин санаабар миигин таптаабат буолан хас да сылы быһа кыыһыра сырыттаҕа. Кини эйигин эрэ таптаабат буолбатах, кини дьахтар аймаҕы барытын таптаабат сөп, ийэтин таптаабат, таптала хомойуунан сабылла сылдьар. Ийэлэрин таптаабат эр дьоннор, ийэлэрэ кытаанах баайда кииппит, аһаҕастык кэпсэппэтэх, куруук мөҕөн-этэн тахсыбыт, оройго саайбыт, кинилэртэн тугу эрэ наар ирдээн таххыбыт, үлэлииллэрин, үөрэнэллэрин, уруок аахталларын, тугу өссө ирдииллэрий? Оҕолорун көрөллөрүн, балтыларын көрөллөрүн уопсайынан илиинэн, тугунан чыпчахайынан игин ийэтэ киирбит буоллаҕына, бу хомойуунан хабыллан хаалбыт эр киһи. Эп ол иһин кини эйигин эрэ таптаабат буолбатах, кини барытын таптаабат. Олоҕу таптаабат, бэйэтин таптаабат, барыта хомойуунан хабылла сылдьар. Эп кыыһыра сырыттаҕа таптыыр дьоннор бырастыы гыналлар, кинини хатаан өссө ийэтэ бырастыы гынарга үөрэппэтэх, төрөппүттэрэ оҕус эрдэҕинэ бырастыы гынар диэн тугу эрэ үөрэппэтэхтэр, итэҕэйбэт инньэ гынан. Аны билигин мин өһөс торбос буола сылдьабын, ол иннигэр кини хас да сыл кыыһыран чугаһаабатаҕа. Аһа. Манна икки оҕо туругар сылдьар дьоннор бу. Эн даҕаны оҕо туругар сылдьаҕын, кини даҕаны. Манна кэпсэтиэххэ наада, быһаарсыахха наада. Уопсайынан, тугу санаан кэлбитин, туох санаалаах кэлбитин, тоҕо маннык төттөрү кэлэргэ быһаарыныы ылыммытын, син биир туох эрэ барыстаах буолан кэлэр буоллаҕа дии. Ону эр киһи буоллаҕына эмиэ барар кэлэр сирэ суох буолан баран бу 13 сылда кырдьар сааһыгар оттон эмиэ барар кэлэр сирэ суох буоллаҕына оттон ол дьахтар миэхэ үчүгэйдик сыһыаннаһар этэ диэн отукатын өйдөөн тиийэн кэлэр. Сөп, кини эмиэ оттон олох иһин охсуһар буоллаҕа дии, өлүөн баҕарбат. Аһа, ол иһин икки улахан киһи манна аһаҕастык барыстарын кэпсэтэн, эн миэхэ туох туһалыаххын сөбүй, мин эйиэхэ тугу туһалыахпын сөбүй диэн. Уонна иккиэн дуогабар түһэрсэн бэйэ-бэйэбитигэр туһалаах буолан олоруохха диэн. Онтон сатаан бэйэ-бэйэбитигэр туһаны аҕалбат буоллахпытына, уопсайынан эн миигиттэн тугу эрэйэҕиний диэн, тугу кэтэһэҕиний диэн. Уонна мин ол эрэйэргин кэтэһэрбин сатаан биэрэбин дуу, суох дуу? Ону толуйар кыахтаахпын дуу, суох дуу диэн. Манна аһаҕас икки өттүттэн аһаҕас кэпсэтии наада. Онтон икки өттүттэн аһаҕас кэпсэтии суох буоллаҕына, эмиэ оннук же урукку халыыпкытынан эмиэ олоруоххут. Халты эмиэ кини үөхпүтүн курдук үөҕүөҕэ, тугу эрэ эрэйиэҕэ, онно ол эрэйбитин сатаан эппэккэ, санаатын сааһылаан эппэккэ, оннук же барыта үнтү хааһы саламаат буолан бара олоруу буолуоҕа. Мгм. Сөп, дьиэҕэ хайдах кыраттан кыыһырбакка сылдьабын, хайдах холку буолуохха сөбүй? Кут баастарын оһорон эрэ. Атын вариант суох. Кутун баастарын оһоро иликкинэ иһин биир холкутаабаккын. Оо, мин эрим үөҕэ сатаан аахайбат буолбуппар устунан күтүргээн турукпар суоһаан барбытыгар хаалларан барбытым, кыргыттарым медиктэр шизофрения биир көрүҥэ дииллэр. Оннук, арыгыга мэйиилэрин сиэтэн кэбиһэллэр. Сөп, ол иһин бэйэни харыстаныы диэн баар. Манныгы тулуйа-тулуйа олороҕун дуу эбэтэр туох дуу диэн. Мгм. Салгыы үтүө күнүнэн мин оҕолорум олохторугар табыллымаары гыннылар. Бу уопсайынан бу маннык көрдөрөбүн сөп сүбэлэр-амалар диэн өссө бөлөх баар. Күн Тыгыйык сүбэлэрэ диэн каналлаахпын. Наһаа билигин манна сүбэ диэни таһааран кэбис эрэ. Ким салгыы чааспыт ыраатта диэһэп уон аҥаар буолла. Ким салгыы эмиэ бу холобура эрэл сыаната үрдүк диэн билигин эрэлгэ бэлэмим суох диир буоллаххытына, сүбэни ылыаххытын баҕара буоллаххытына, бу сүбэ ылабын диэн киириэххитин сөп. Сыаната 3000 букатынныы киирэҕит. Манна уопсайынан бу араас сүбэлэр бааллар. Сүбэлэри суруйан да таһаарабын, саҥаран да таһаарабын. Ыйытыыларга, холобура, мин эдьиийим уонна хас да племянницаларым кэргэнэ суохтар туохтан оннугуй диэн ыйытыы киирэр дии. Үксүн киһи бэйэни таптаабаттар, бэйэлэрин көрүммэттэр буолан сөп. Эр киһи хараҕынан син биир таптыыр сөп, кэргэн ыларыгар дии. Тапталы тастан эр киһиттэн эбэтэр ирдииллэр. Эр киһи тапталы биэрбэт, эр киһи бэйэтин таптыыр көрүнэр дьахтарга угуйуллан кэлэр. Эр киһи хараҕынан көрөн таптыыр уонна бэйэтин бэйэтиттэн мөлтөх дьахтары кэргэн ылар. Кыайабын диэбит дьахтары. Бэйэт эр киһи киэнэ кыайыы. Онтон эр киһи дьахтар буллаҕына барытын кыайа-хото күүстээх дьахтар була эр киһи онтон куттанар. Оннук дьахтары кэргэн ылбат. Аны туран эр дьону буруйдууллар эбэтэр эр дьоҥҥо махталлара суох. Эр киһи күүһүн ылыммат буоллахтарына. Эр киһи күүһүттэн куттана, толло сылдьар буоллахтарына, эр киһини кытта хайдах кэпсэтэр диэни билбэт буоллахтарына, опыттара суох буолан ол иһин кэргэн тахсыбаттар, кэргэнэ суохтар. Сөп, өссө эбэтэр секс, хоонньоһуу туһунан билиилэрэ суох буолан, бу тема табу буолан, эмиэ бу тематтан секстан куттанар буоланнар, кыбыстар буоланнар. Хоонньоһууттан эт эбэтэр сөбүлээбэттэр, тоҥкурууннар, эр киһиэхэ астыныыны аҕалбат буоланнар, бэйэлэрэ онно секстэн астыныы ылбат буоланнар. Холобура, эт. Өссө даҕаны араас буолуон сөп, ол иһин бу сүрүннэрэ итинниктэр. Аҕаларыгар хом санаалаах буоланнар, хатаан аҕалара эр киһини кытары хайдах быһаарсары биэрбэтэх буолан кэпсэтэри, быһаарсар диэбэппин кэпсэтэри диэххэ дии. Эр киһиэхэ сатаан атаахтаабат дьахтар, тоҥкуруун дьахтар. Тиийэн сыстаҥнаабат, били туох дииллэрий, о дьэ кыйбаҥнаан дьахтар дии диэхтэрэ. Эр киһи оннугу сөбүлүүр. Дьахтар уонна эр киһи уйулҕата тустуһунан эр киһи атыны сөбүлүүр, дьахтар атыны сөбүлүүр. Дьахтар эр киһи көрдөҕүнэ наһаа үчүгэй дьахтар буолуо кыйбаҥнаан. Дьахталлар була көрөннөр оо кыйбаҥныы үһүтүйэн дии хоонньоһорун сөбүлүүр дьахтары дьахталлар көрөн бараннар шлюха, проститутка туох эрэ инник курдук диэхтэрэ. Эр киһи аайы барыларын кытары хоонньоһор диэн. Эр киһи буоллаҕына хайаа наһаа үчүгэй дьахтар дии олох хоонньоһорун сөбүлүүр диэхтэрэ. Ол иһин олоҕу биһи тус-туһунан көрөбүт. Эр киһи даҕаны, дьахтар даҕаны олоҕу тус-туһунан көрөр. Эп, манна сүбэ каналбар Ханнык темаларга кэпсиибин диэн, бу холобура улахан киһи буолбут оҕоҕун кытары сыһыан олохтооһун туһунан, хайдах улааппыт оҕолору кытары сыһыан олохтуур туһунан, ити көрөҕүт дии 36 комментарий диэн иһигэр баар. Ийэни аҕаны кытары сыһыан олохтооһун, төрөппүтү кытары куттал туһунан, буруйданыы уонна буруйдааһын туһунан, улахан киһи буолбут аһа итини эмиэттим, хос-хос киирбиттэр. Салҕыы подросток оҕону кытта сыһыан, соҕотохсуйуу, дьаллыктар, оҕо иитии туһунан өссө баар бу темалара эр киһи дьахтар сыһыанын туһунан, кут оһорунуутун туһунан бу маннык бу сүбэ каналбар бааллар. Манна 200-тэн тахха сүбэ баар, ону таһынан киһи биирдэ киирдэ даҕаны онтон тахсыбаккаҕын сүбэлэр эбиллэ туруохтара. Билигин эрэл саҕаланнаҕына эрэлгэ сүбэлээбиттэрим онно эмиэ киирэн иһиэхтэрэ. Бэйэн даҕаны ыйытыыгын ыйытаҥҥын төһө баҕарар сүбэни ылар кыахтааххын. Аһа, сүбэлэр группаҕа үлэһин киириэххитин сөп. Күн тыгыйык олус астына көрөбүн эйигин манна вебинарга олох атыҥҥын, инста сторис олох боростуойгун астык баҕайы, баары баарынан бэйэҕинэн буол диэн ити. Обычно элбэх мөлүйүөнүнэн харчы оҥорор дьон атын көрдөххө уос-түөс, таҥас-сап, эн наһаа үчүгэйгин, махтал бааргар. Аха. Этэбин дии, хаччы, э, хаччы туох курдук? М, Увеличительное стекло, лупа курдук. Эт хаччыны хатаан уйбат киһи, дьэ бүүс-бүтүннүү барытын аа, бэйэтигэр уларытан барар. Хаччы киһини уларыппат, хаччы киһини киһиэхэ баар иһигэр баар кэмэлдьитин диэххэ дии, отукатын улаатыннаран көрдөрөр. Эп. Ол иһин хаччыны сатаан уйбат киһи хаччы отукатын улаатыннар да көрдөрөр. Били дуойарынан сөп пример оҥордон көрдөрдөххө, кини иһигэр ол иннинэ хаччыта суох эрдэҕинэ саһан сыппыта барыта таххан көһүннэҕэ дии да. Дии хайдах дьахтарга сыһыаннаһара арааһа барыта батта. Онтон бу билигин 7 мөлүйүөнү сүүйбүт киһи эмиэ үбүгэр харчытыгар хайдах сыһыаннаста? Сонно тута тугуй, иэһин-күүһүн сабан үлэлии сылдьар киһи, өйдөөх уже иһигэр барыта сааһыламмыт толкуйдаах эр киһи. Уже атын сыһыаннаах. Көрөҕүт икки киһи сыһыана хайдаҕый? Биирэ оҕо туругар сылдьар киһи, биирэ улахан киһи. Ол иһин үбү-харчыны улахан киһи уйар, оҕо уйбат. Оҕо сыы-мыы гынан барытын ыскайдаан биэрэр. Сөп, аһа, сүбэ каналыгар киирээччилэр телефоннаргытын суруйун. Аа, Эрим мин аҕабын ончу сөбүлээбэт, кырдьан өссө абааһы көрөр, үөрэтэ сатыыбын атаак, но ылынан испэт син биир онто биллэр, аҕам барытын таҥнары гынан кэлбитэ ол иһин уонна уопсайынан мин эрбин эмиэ сөбүлээбэт дьикти, аҕабын көннөрө сатаабытым, онтон билигин кэлэн көннөрбөппүн буо дии уже 75-э Оннук, эн көннөрбөккүн Кини көнө санаабыт, сатаабыт эбит ол бэйэтэ көнөр эрэ сыахта. Уопсайынан өйдөөн кэбиһин, атын киһини сатаан көннөрбөккүт. Эргитин да көннөрбөккүт, оҕоҕутун да көннөрбөккүт. Бэйэҕитин эрэ. Эн эрэ сыһыан уларыйар. Эрин аҕаҕын сөбүлээбэтигэр эн тугу чувствуйдуугунуй? Буот. Онтукаҕын эрэ уларыттар кыахтааххын. Онно суох. Эн бэйэҥ санааҕын эрэ уларытан кыахтааххын. Эбэтэр онно айыкка иккиэн улахан дьоннор, иккиэн икки эр дьоннор бэйэлэрэ быһаарсыахтара диэн эппиэтинэһи бэйэлэригэр эрэ биэрэн биһэҕин. Бүттэ. Икки улахан дьоннор тыл-тылларын булсуохтара. Онтон тыл-тыллары сатаан булсубат буоллахтарына, оннук бэйэ-бэйэлэригэр оҕо курдук өстүһэ сылдьыахтара буолла. Оннук ээ, сүрэҕэ суох, соччото суох хаһаайка эрэ илин-кэлин түһэн бүөбэйдээн бөҕө буолар, оннук. Сүбэлэр видеонан да суох, сүбэлэр суругунан уонна аудионан саҥаран. Сөп, сүбэ каналын ылыаххын баҕарар буоллаххына, сүбэ диэн телефоҥҥун суруй. Сүбэлэр эбиллэн иһэллэр. Биирдэ эрэ төлөөн киирэҕит, эбии төлөөбөккүт. Куруук онно сүбэлэр эбиллэн иһиэхтэрэ. 5 февраля сүбэ группа киириэм этэ син ини, син. Аха. Сөп. Эрэлгэ үөрэнэ сылдьар дьоннор сүбэҕэ киириэхтэрин сөп дуо? Киириэххитин сөп, онно эрдэтээҥҥи эрэлгэ биэрбит сүбэлэрим эмиэ бааллар. Мгм. Сүбэ промокода суох. Чувство ненависти тугуй? Сөбүлээбэт буолуо. Саамай күүстээх это чувство ненависти, ага, ким Ольга Илларионова бу зумҥа хоруйбуккун, баһаалыста телефонун нүөмэрин эмиэ суруй диэһит. Чувство ненависти ити хомойуох иһин оттон эмиэ гордыняттан улаатымсыйыттан кэлэр уонна ылыммат буолуу. Бэйэни, аан дойдуну Олох хараҥанан бүрүллэ сылдьар. Хараҥанан бүрүллэ сылдьар. Наһаа улахан хомойуу. Сөп. Ол оннук киһи туох оннук киһи барытын абааһы көрө сылдьар. Эп киһи кыһалҕата уопсайынан этэбин кэтэх өйгө баар. Эп ол иһин аҥардас бу истэн эрэ вебинардарынан эрэ буолбакка, ыйытыыларынан эрэ буолбакка эрэ киһи кэтэх өйүгэр, кэтэх өйбүт диэн туох баар чувстволарбыт, үөрүйэхтэрбит, привычкаларбыт, иҥэриилэрбит, хааччахтарбыт, ис көҥүлбүт, санаабыт, майгыбыт, ис кыахпыт, бит билгэ, тугу эрэ оҥорбут матыыбын дии, туохтан эрэ санаан күөдьүйбүт матыыба, ис саҥаан, искэ сылдьан эрэ кэпсэтэ сылдьарын, бэйэҕин кытары да тугу эрэ ботугуруу сылдьарын дуу, тугу эрэ бэйэҕин хайҕана сылдьарын дуу, эбэтэр мөҕүттэ сылдьарын дуу, ааспыт олоҕун уопута, баҕа санааларын, туох баар өбүгэн, аймахтарын, омук үгэстэрэ, хас биирдии киһи бу айыылартан кэлбит ис кырдьыга, дьылҕан, дьылҕа хаанын эйигин хайдах анаан ыыппыта, ол ис кырдьык дэнэр. Атын дьон эйиэхэ сабыдыаллаабыта, холобура ол кэргэнин үөхпүтэ дуу, хайҕаабыта дуу, дьүөгэҕин кытары тугу кэпсэппитин, ити барыта кэтэх өй. Эп ити барыта ийэ кут дэнэр. Айыылартан ити аналын, сатабылын, талаанын, айар дьоҕурун, дьылҕан, төлкөн туох баар барыта киһи кэтэх өйүгэр олоро сылдьар. Ол аатырар ийэ кут дэнэр. Ол иһин бу уйулҕа үөрэҕэр эрэлгэ биһи маны кытары үлэлиибит. 94 сыл айы кытары үлэлиибит. Саамай онно киһи чувстволарын кытары үлэлиибит. Маны барытын сааһылаатаххына, дьэ оччоҕуна олоххор холку турук кэлэр. Оччоҕуна дьэ биирдэ бу эмоциональнай интеллегин кэлэр. Оччоҕуна биирдэ барытыгар холкутук сыһыаннаһыы кэлэр, анааран көрүү кэлэр, айар дьоҕурун арыллар, талаанын арыллар, сатабылын элбиир, бэйэҕин мөҕүттэн кириитикэлээн буолбаккаҕын, хайҕанарын кэлэр, таптыырын кэлэр. Ол иһин ийэ кут диэммит ити ис оҕобут сылдьар, ол ону кытары үлэлиибит сөп. Ону таһынан киһиэхэ түгэх өй диэн баар, ол биһиги эппит-сииммит, инстинктарбыт, органнарбыт, эт-сиин үлэлэрэ хаан эргиирэ дуу, сүрэҕин тэбэрэ дуу, бүөрүн ыраастыыра, быарын ыраастыыра, куртаҕын буһарара. Сөп, ол ону эн хатаан салайбаккын була, куртаххар олорон эрэ дьаһайбаккын була. Буһар диэҥҥин. Ас уктаххына онно буһарын саҕалыаҕа дии. Хааҥҥын эмиэ эргиирин эн быһаарбаккын, хас организмҥар микроб эргийэ сылдьарын эмиэ быһаарбаккын. Сүрэҕин тэбэрин эмиэ. Ол эрээри киһи түгэх өйүн кытары, этин-сиинин кытары бу кэтэх өйүн нөҥүө, медитациялар, турукка киириилэр, оһоруу нөҥүө киһи онно сабыдыаллыыр кыахтаах. Киһи тыыныынан сабыдыаллыыр. Эн тыына үөрэннэххинэ, сүрэҕин аһары күүскэ тэбэрин тохтотуон, уоскутуон, бэйэн уоскуйан сыттаххына холкутуон, эккин-сииҥҥин уоскутуон, оччоҕуна органнарын эйиэхэ эмиэ махталлаахтык үлэлээн барыахтара. Бэйэн эккин-сииҥҥин көрүнэр буоллаххына, холобура, киһи ити ыстаҥалыы ыстаҥалааһын игин баар дии, киһи туран эрэ ыстаҥалыыр, хайыыр игин. Ол оннук ыстаҥалыыр буоллаххына, эн хайыаххыный? Хаанын эргиирин тахсыйан биэриэҕин батта. Эбэтэр сүүрдэххинэ тугуй, сүрэҕин пульсун үлэлиэҕэ. Киһи оннук хамсанан бу түгэх өйүгэр этигэр-сиинигэр сабыдыал оҥорор. Хамсаныы эрэ нөҥүө. Онтон лаҕыйан баран олордоххуна, суох буоллаҕа дии, өйүн эрэ үлэлиэҕэ. Куккун кытары эмиэ үлэлии иликкинэ, кини эмиэ хайдах даҕаны сааһыланан кэлиэ суоҕа. Аа, Суох барытын абааһы көрбөппүн, именно биир оҕону ненавижу, раздражает ол иһигэр аһынабын. Ол оҕо ханнык хаачыстыбатын абааһы көрөҕүнүй? Ханнык хаачыстыбаны абааһы көрөҕүнүй? Кини тугу гынарын эн бэйэҕэр көҥүллэммэккэ сылдьаҕын. Суруй эрэ, билигин хайыаҕым. Кэргэним көрсүүтүн кытта эппиэттиэҕим итиннэ кэргэним көрсүүтүн кытта бииргэ үлэлиибин, олох көрө-көрө ньиэрбэм тырыттар, только кимиэхэ да көрдөрбөппүн. Бу туһунан кэргэҥҥин кытары кэпсэппитин да аһаҕастык. Көрөҕүн, тырытта сылдьыы ньиэрбинэйдээһин эн бэйэн искэр баар айтыына. Эп, бэйэн искэр баар. Ол аата эн сыһыанын тугу чувствуйдугунуй бу кэмҥэ, ити тырыттар кэмҥэ? Эп, ханнык инстинктэр кини эйиэхэ бу кутталынан суоһууруй? Туох итиннэ содула баарый? Эбэтэр кыбыстаҕын дуу? Туохтан ньиэрбинэйдиигиний? Холобура, мин киниэхэ кэргэн буоларбын билэ-билэ, бу мин эрбин кытары хоонньоспут, ол аата тугуй, мин киниэхэ киниттэн мөлтөхпүн диэн дуу? Эбэтэр кэргэним миигиттэн анараа дьахтар ордорбут диэн дуу? Бэйэҕин мөлтөх курдук санаммыккын дуу? Ханнык чувство баарый? Бу нөҥүө. Итини куту кытары үлэлээһининэн ийэ куту оһоруунан уолунан эрэ оһорор кыахтаахпыт. Кэтэх өйгөр киирэммит. Бу көстүбэт эйгэҕэ. Үөһээ тоҥ өйгөр эйиэхэ туох сылдьарый? Тоҥ өйгөр эйиэхэ толкуйун, бэйэни били ырытан көрөҕүн, онно ырытан көрдөххүнэ эн мөлтөх курдук сананаҕын дуу? Ханнык түмүктэри оҥороҕунуй бэйэҕэр тоҥ өйгөр? Үөһэ, өйгүнэн. Онтон чувствоҕар тугуй? Иһирдьэ. Ити раздражение сөпсөспөтүн сылдьар. Ол аата эн тугу баҕарбыккыный? Кэргэнин эйиигин эрэ кытары олоҕун устата биир эрэ дьахтары кытары хоонньоһорун эрэ да. Төһө оччоҕуна кэргэҥҥин таптыыгыный? Киниэхэ төһө көҥүл биэрбиккиний? Таптал диэн көҥүл буолуу. Ол аата мин хас эр киһи бараҥҥыт дьахталлары кытары хоонньоһун диэн эппэппин сөпкө өйдөө. Эн эмиэ бу дьахтары кэргэн ылар буоллаххына, эн киниэхэ тугу эрэ эрэннэрэҥҥин кэргэн ыллаҕын дии, эр киһи истэр буоллаххына. Манна эбэтэр чиэһинэй буолуохха наада. Мин салҕыы атын дьахталлары кытары хоонньоһобун, эйигин була кэргэн ылабын, тоҕо кэргэн ылабын? Дьиэ көрөөччү оҥостооругун диэн дуу. Оннукка сөбүлэһэр буоллахха кэргэн ылабын диэн. Кыргыттар буоллаҕына розовай ачыкыгытын эмиэ уһулун, дьахталлар розовай ачыкыгытын уһулун. Эр киһи син биир тугуй, айылҕаҕа да ылан көрүн, атыыттары ылан көрүн. Эр киһи син биир хайыырый? Киниэхэ сиэмэтэ элбэх, элбэх дьахтары оплодотвори гыныахтаах. Бэйэтин тугун этэй? Геннай информациятын таһаарыахтаах. Төһөнөн элбэх хаалларар даҕаны хоччонон туга хаалар буоллаҕа дии Кини оҕото потомствота диэххэ дии. Үйэлэр тухары, омуктар тухары ити дьахтар уонна эр киһи эмиэ айылҕаттан уратылара иһин биир ити кэлэ турар. Атыыр сылгытын эмиэ көрүн. Хас даҕаны үөрүгэр тыһылаах буолуоҕа, биир атыыр баар буолуоҕа. Ол эрээри кыылтан киһи туох уратылааҕый диэн. Кыыл тугуй бэйэтин хонтуруолламмат инстинктинэн олорор, этэ-сиинэ баҕарбытынан олорор. Киһи туох уратылааҕый кыылтан? Инстинктинэн эрэ олорбот. Киһиэхэ тоҥ өйдөөх толкуйдуур, ырытар, содулларын толкуйдуур. Мин билигин хас дьахтары барытын кытары хоонньоһо бардахпына, бу оҕолорум ийэтэ дуу, бу кэргэн ылбыт дьахтарым сөбүлээбэккэ арахсыан сөп. Оччоҕуна мин хайыыбыный диэн. Содулларын киһи толкуйдуур, ырытар, түмүктэри оҥостор. Эбэтэр дьахтары барытын хоонньоһо, кытары хоонньоһо мин онно оҕолору оҥордохпо мин эппиэтинэс ылыахпын наада. Бу сиэмэм оҕо буолан улаатарыгар оччоҕо мин барыларын иитиэхпин наада. Ити этэллэр дьэ холобура мусульманнар буоллун, түүр омуктарыгар буоллун многоженство диэн баар. Тоҕо оннук баары хатаан кыайан иитэр буоланнар. Хас даҕаны дьахтары, хас даҕаны оҕону. Биһи саха эр дьоннорбут иитэр кыахтаахтар да. Оннук эппиэтинэһи ылар кыахтаахтар да. Биир дьахтары уйбакка олороннор, икки-үс дьахтары уйар кыахтаахтар да. Суох, ол иһин оҕо курдук тугуй, уоран хоонньоһо баран. Вдруг ким эрэ ким да билиэ суоҕа диэн. Ол иһин итиннэ сыһыан буллаҕа дии. Киһи буолуохха наада. Киһилии киһи. Содулларын кэннин ырытан көрдөххө, ааҕан-суоттаан көрдөххө. Онтон оннук буолбатах буоллаҕына, ол этэргэ дылы өбүһүм турда даҕаны барыларын кытары хоонньоһо сылдьабын диэтэххэ оһуора эр дьоҥҥо дии. Инстиҥинэн эрэ олорор буоллахха, кыыл курдук олорооһун буоллаа дии. Кыылтан уратыта оһох буолар буолаҕын. Ол иһин чувстволар эмиэ аны чувствон буллаҕына эмиэ куруук наар биир сиргэ турбат, киһи чувствота эмиэ уларыйар. Киһи сыаннастарын кытары уларыйар, киһи улаатарын кытары сайдарын кытары уларыйар. Киһи бу дьахталлар эмиэ кыргыттар кэргэн тахсаргытыгар эмиэ көрүн үөрүйэхтэрин. Бу иннинэ биир кэм дьахтартан дьахтарга көһө сылдьыбыт уол кыыс уол буоллаҕына, кыыстан кыыска көһө сылдьыбыт уол буоллаҕына, оттон тоҕо оннугу билэ-билэҕит кэргэн тахсаҕытый? Оннук киһиэхэ. Барытыгар ол иһин иһин биир хайа баҕарар санааҕа барыта бу кэтэх өйтөн куттан саҕаланар. Үгүс дьахтар мин кинини уларытыам диэн. Дьахтар уларыйар диэн дьахтар анала. Эр киһи киэнэ буотах. Дьахтар уларытыам дии саныыр. Мин эмиэ дьахтарбын мин эмиэ кэргэн тахсарбар эмиэ инньэ дии санаабытым. Уларытыам диэммин. Суох, эр киһи уларыйбат. Ол иһин ачыкыбытын уһулуохха наада итиннэ. Эр киһини уларытан бүтэбит. Аһа, бизнес психологиятын биллэрээр эрэ хастан хайдах үөрэнэрбитин үөрэҕим иннигэр үлэлии тахсан эрэбин дэриэбинэҕэ. Аһа, бэһис чыһылаа диэбитим, олунньу 5 күнүттэн саҕалыахпыт. Билигин группаларга суруйуом бу вебинардар бүппүттэриттэн. Мгм. Ыйытыы Мин саамай чугас подругам, одноклассницам түөрдэн сааһыгар эмискэччи ыалдьан суох буолбута. Түүлбэр киирэр, онно мин кинини наһаа күүскэ кууһабын, ахтарбын, наһаа уһун кэмҥэ көрбөтөхпүн этэбин. Кини түүлбэр тыыннаах диэн көрөбүн, ону хайдах гынаммын аһардабын. Кини суох буолбут кэннэ чугас кэпсэтэр, үллэстэр да киһим суох, сорох кэмнэргэ наһаа соҕотохсуйабын. Аһа, махтанаҥҥын. Махтанаҥҥын ыытаҕын. Махтал ыытар. Бу маннык дьүөгэлэнэ сылдьыбыппар махтанаммын диэҥҥин анаан-минээн бэйэҕин кытары олороҥҥун, кини хаатыскатын уураҥҥын уонна олох ыытабын диэҥҥин, тута сылдьыбаппын диэн, соҕотохсуйан бүтэбин диэҥҥин. Эн билигин киниэхэ тутулла сылдьаҕын. Сөп. Кини бу олохтон эрдэ баҕайы барбытыгар хомойбуккун, ол хомолтоҕун ыытаҥҥын уонна бырастыы гыннараҥҥын. Бу билиҥҥэ дылы эйиигин тута сылдьабын, эн куккун, эн дууһаҕын ыыппакка сылдьабын диэҥҥин бырастыы гыннараҥҥын. Эп олох олорон эрэҥҥин бириэмэтэ анаар итикэҕэр сатаан табыллыбат буоллаҕына, оттон эрэлгэ киирээр эбэтэр миэхэ медитациялар бааллар хомойууну аһарыы, хом санааны аһардыы диэн онно уопсайынан билигин хайыаҕым кулун тутар игин саҕана буолу уопсай медитацияларым сборнигын таһаарыаҕым. Ол онно махтаныы уонна бырастыы гын диэн баар буолуоҕа, ол онон ыытан. Сөп. Олох үчүгэйдик өйдөөбөппүн, вообще раздражает, подросток миигин өлөрүөм диэччи, между нами стена, чугаһыы, кэпсэтэ сатаабатым. Бэйэм бэйэбин улахан киһибин бырастыы гыныахтаахпын диэн бырастыы гынабын, ону кини төрүт атыннык ылынар быһыылаах, биитэр мин ийэбин кытта сыһыаным ити оҕоҕо көспүт дуу, эбэтэр кинини наһаа атаах кини кинини наһаа атаахтатара. Аһа, бу маны оттон сүрүн проблематын киһи кэтэх өйгө эрэ киирэн көрүөн сөп. Туохтан это раздражает диэн. А так өлөрүөм диэччи, миигин өлөрүөм диэн онно куттал баар буолан бэйэҕин эмиэ харыстанаҥҥын инстинктарын киһиэхэ иһин биир бу маннык туоххатай өлөрүөм, өһөрүөм иин диэҥҥэ иһин биир инстинктэр уһуктан кэлэллэр. Эп инстинкт уһуктан кэлэр, киһи иһин биир бэйэтин харыстанар. Сөп, манна кини эйиэхэ эмиэ туох эрэ кутталы көрөр буолан итинник өлөрүөм диэн хайыы бэйэтин харыстанар буолан сөп. Эйигиттэн эмиэ киниэхэ куттал суоһуур. Эн киниэхэ баҕар кинини мөхпүтүн, хаһытаабытын буолуо. Аһа, бэйэ-бэйэҕититтэн кутталстыы сылдьар. Сөп. М Дьигинэ ийэ туох диэн баар, ийэ куту оһоруу диэн ньыма баар эбит. Ол ньыманан бу түргэн баайдык быһаарыллар. Тоҕото туохтан буоларын булан ылар билигин бу бурдук олороммун ити буолуо бу буолуо диэн этэр кыаҕым суох. Чопчу бэйэҥ киэнин көрүөххэ наада. Таптал уостар дуо? Таптал уостар. Таптал диэн таптал диэн уопсайынан тугуй диэн гормоннары таптал гыналааһын баар киһи этэ-сиинэ көҕүйэрин, ону таһынан дьиҥ таптал диэн влюбленность буолбатах. Үгүс киһи кимиэхэ эрэ үчүгэй сыһыаны таптал курдук саныыр. Ордук оҕо сылдьан быраҕыллыбыт, туора иитиллибит игин киһи кыраны даҕаны кыра да ким эрэ кыратык сээн диэтэҕинэ, болҕомто уурдаҕына ону таптал курдук саныыр уонна онно иириллэн хаалар, күрүчүөктэнэн хаалар. Итинэн манипулятордар наһаа үчүгдүк тутталлар. Ол иһин эт-сиин тапталыттан кут тапталын хайыахха наада, туһунан араарыахха наада эбит. Дьиҥ таптал диэн тугуй диэн? Эн бу киһини хайдах баарынан бүтүннүү ылынарын. Сырдыгын, хараҥатын барытын. Дьиҥ таптал эр киһи уонна дьахтар икки ардыгар суох. Дьахтар уонна эр киһи икки ардыгар ытыктааһын баар буолуоҕа. Бэйэ-бэйэни ытыктаһыы баар буолуоҕа. Дьиҥ таптал баар киһи айыылары кытары, таҥараны кытары эрэ. Уонна онно чугас баар ийэ оҕону таптыыра. Ийэ оҕотун таптыырыгар баар. Ийэ оҕотун хайдах баҕара баарынан таптыыр. Онно чугас. Бу оҕо ытаатын, ыарыйдын, саахтаатын, ииктээтин, үөһүрдүн, хотуолаатын, часкыйдын, ийэтин саайдын, ийэтэ иһин биир таптыаҕа. Эр киһи итини өйдөөбөт, эр киһиэхэ ити суох. Итинниги айылҕа, айыылар дьахтарга биэрбиттэр. Материнский инстинкт диэн. Онтон дьахтар уонна эр киһи икки ардыгар оҕо төрөтөөрү, олоҕу салҕаары көҕүйүү үөскүүр, дьалыҥ үөскүөҕэ. Онтукалара чувстволаах буола имэҥ буолуоҕа, бэйэ-бэйэни өйдөһөр буоллахтарына уонна сыаннастара, олоххо сыаннастара биир буоллаҕына, ол олоххо сыаннастары майгыннаһардык олоҕу көрүүнү ону таптал диэн санааһын баар. Холобура, уай, эн ити кэмпиэти сөбүлүүгүн, сөбүлүүгүн да, мин эмиэ сөбүлүүбүн. Ээ, Эн итинник бэлисипиэт тэбэргин сөбүлүүгүн да, мин эмиэ сөбүлүүбүн. Баай наһаа дии дьиэтэ туттан олоруохха диэн. Сөп, аһа, ол иһин онтон киһитэ бэлисипиэт тэбэрин сөбүлээбэт буолаалар. Аһа, оччоҕуна таптал куһаҕан эбиккин, таптал сүтэ аҕала. Аһа. Ол иһин дьиэ кэргэн тэрийии, дьиэ кэргэн ыал буолан олоруу киһи сырдыгын хараҥатын барытын ылынан бэйэ-бэйэни ытыктабыл. Куһаҕан дьаллыктан арыгыттан хайдах да иэн сөбүй? Ити туһунан арыгы диэн күн тыгыйык диэн туохха Ютубка улахан туох оҥорбутум эмиэ арыгы туһунан сөп ол ону көрөр. Сөп. Арыгы туһунан ким арыгы туһунан кыһалҕалаахтар киирэн көрөөрүн Арыгы, уойуу, туох туһунан этэй, өссө табахтааһын, дьаллыктар, ити хаарты оннук-маннык оонньуулар тустарынан, уопсайынан киһи дьаллыктарын туһунан босхо вебинарым баар, ол ону хайаарын көрөөрүн. Сөп. Сааһырбыт дьон холбоһон ыал буолалларын туох диигин? Өйдөһөр буоллахтарына, бэйэ-бэйэлэрин ытыктаһар буоллахтарына, бэйэ-бэйэлэригэр баайсыбат буоллахтарына олоруохтарын сөп. Онтон бэйэ-бэйэни иитэн бардахтарына, уларыта сатаан бардахтарына, оҕо эрдэҕинээҕи травмаларын бэйэ-бэйэлэригэр таһаарсан бардахтарына, суох, олорботтор. Ол иһин манна киһи буолуохха наада. Бу кыһалҕа бэйэбэр баар эбит, бэйэм кэтэх өйүм, бэйэм ийэ кутум бааһа эбит диэн атын киһини буруйдаабакка эрэ бэйэ өттүттэн саҥарар буоллахтарына олоруохтара. Онтон бэйэ-бэйэни уларыта сатаан бардахтарына, бэйэҕэ сөптөөх оҥорон бардахтарына, бэйэҕэ табыгастаах оҥорон бардахтарына суох. Онтон мин эйиэхэ тугу туһалыыбыный диэн, бэйэ-бэйэҕэ көмө буолуохха диэн. Бу иккиэн сааһырдыбыт иннибит кылгаата уонна бу иккиэн холбостохпутуна быдан ордук диэн этэргэ дылы дьиэ-уот, ас өттүгэр барыстаах буолуохпутун сөп, биир дьарыктаах буоларбытыгар барыстаах буолуохпутун сөп, кэпсэтэргэ барыстаах, этэргэ дылы көхсү да тарбаһарга киһи наада, оччоҕуна тапсан олоруохтара. Сөп. Аха. Бу көмөлөһөөччүм ыытар, турукка киирии киһи өйүн-санаатын сааһылыыр, киһини санаа баттыгыттан чэпчэтэр аналлаахтар диэн. Аһа, сөп. Уолбут доруобуйата хайдаҕый, сөтөлө үчүгэй буолла дуо, этэҥҥэ эрэ буоллун, аһа махтал, быдан намтаата. Аһа, все-таки ити аллергия эмин хайаан быдан намтаата. Наһаа маннык олох бопторо-бопторо хайаабат, сөтөллүбэт. Тоҕо киһи наһаа аһыныгас буоларый, ии дьон ытаатаҕына тэҥҥэ аһынан ытаһарый? Дьэ, короче, манан билигин бүтүөхпүт сөп. Манта халҕыы бардахпытына бүгүн түүнү быһа манна кэпсээн тохтообот, сүбэ тохтообот. Ол иһин сүбэлэргэ киирдин, киирин үксэ хайыыр. Онно хатыланаллар. Аһа, тоҕо киһи аһыныгас буолар диэнэ манан түмүктүүм. Киһи бэйэтигэр кутачайыылаах буолан, барытын бэйэтин нөҥүө ылынар буолан, наһаа чараас, чараас буолан. Маны мин үчүгэй да куһаҕан да диэбэппин. Аһа. Бэйэҕэр мэһэйдиир буоллаҕына, бэйэҕин кытары үлэлэһиэххин сөп. Онтон мэһэйдээбэт буоллаҕына, олоруохха сөп. Бэйэҥ чараас буолаҥҥын бу нууччалыы эттэххэ сочувствовать диэн. Бу киһи чувствотын үллэстэҕин. Манна этиэм этэ холобура ити өлүүлээх дьоннор бааллар дии киһи өллөҕүнэ сөп итиннэ тыл улахан суолталаах диибин сөп. Ол иһин дьон өллөҕүнэ кутурҕаны тириэрдэбин диэмэн, кутурҕаны тириэрдэбин диэтэххитинэ эһи киһини өссө баттаан иһэҕит, өссө баттаан иһэҕит, өссө баттаан иһэҕит. Кутурҕаннаах киһи өссө маннык олох хам баттатаалар. Онно ол хам баттатан баран отукатыттан түөрдөн хонук иһигэр сатаан тахсыбат. Оннук олорор. Онтон ол оннугар үллэстэбин диэн баар. Кутурҕаҥҥын үллэстэбин, аһыыгын үллэстэбин диэн. Оччоҕуна киһиэхэ чэпчэтэҕин. Элбэх киһи үллэһиннэҕинэ, хас биирдии киһиэхэ этэргэ дылы биирдии кэпиэйкэ диэбит курдук тиксиэ дии. Оччоҕуна бу киһиэхэ чэпчэки буолуоҕа. Кини түөрт күн иһигэр түргэнник бу аһыытыттан, бу аймалҕаныттан тахсыаҕа. Сөп, ол иһин тылы сөпкө туттун диэммин. Сөп, аха, инньэ диэн тураммын бүгүн билигин тохтуубут, бүтэбит. Эрэл үөрэххэ киирии туохха ватсабым диэҥҥэ суруйаарын Эрэл үөрэх олунньу 4 күнүттэн саҕалыыбыт, чэпчэтиилэр билигин барыта бааллар. Сүгэ-көтөҕө сылдьыман, олоххутун сааһылаан, туох барыта бэйэттэн саҕаланар, бэйэ кутуттан, бэйэ дьарыктанарыттан. Эйигиттэн ураты үөһэ хайаҕа ким даҕаны тахсан астыныыны, дуоһуйууну билиэ суоҕа, бэйэн этин-сиинин хамсаатаҕына, бэйэн кутун астыннаҕына, дуоһуйдаҕына биирдэ эрэ билиэҕин, бу астыныы диэн тугуй, хомойууттан тахсыы диэн тугуй, буруйданыыны уһулуу диэн тугуй, кутталы намыратыы диэн тугуй, кыбыстан бүтэн эрэллээх буолар диэн тугуй, бэйэн нөҥүө хардаххына биирдэ эрэ билиэҕин. Ол барыта дьарык быһыытынан эрэл диэн үөрэххэ кэлэр. Онтон атыннык суох. 100 вебинары, 100 психологу эккирэтэҥҥин олоххун тупсарыан суоҕа бэйэн дьарыктана иликкинэ. Аха, махтал астык вебинар буолла, элбэх билиини ыллым, барҕа махтал Күн Боотуровна. Аха, ону таһынан өссө эрэлгэ бу маннык среда аайы ыйытыыларга эппиэт сүбэлэри ылаҕын. Хайдаҕый бу маннык кэпсэтии? Бэйэҕит ыйытыыларгытыгар чопчу эппиэттэри, сүбэлэри ылыы, өссө онно дьарыктаныахпыт, хамсаныахпыт. Бу маннык ыйытыыга эппиэттэри хоруйдары ылыы. Хас биирдии киһи киэнэ дьигинэ биһиэнэ туохтар этэй? Кыһалҕаларбыт барыта эмиэ биир. Киһи кыһалҕата биир. Чопчу эн эрэ кыһалҕан диэн суох. Хатыланар. Бэлэсибиэт давным-давно айыллыбыта. Ону эн эрэ билэрин, эн эрэ сатыырын хаалла. Сөп. Аһа. Эрэл үөрэх олунньу 4 күнүттэн саҕаланар. Ким эрэлгэ киирэр билигин эрэл диэ, уонна телефонун нүөмэрин суруй. Көмөлөһөөччүлэрим тахсан киирэргэ көмөлөһүөхтэрэ, тарифтары быһаарыахтара. Махтал олус үчүгэй вебинар буолла, туһалаах, ааһа ылынабын махталгытын. Дьэ, уонна быһаарыныыта ылынын. Хайа үрдүгэр тахсарга толлуман, куттаныман. Үөһэ тахсарга наһаа үчүгэй. Аһа. Дьэ. Мгм. Махтанабын бииргэ буолбуккутугар. Бу уһун вебинардар манан бүтэллэр. Ыйытыыларга дөрүн-дөрүн эппиэттиэҕим, каналларга киириэҕим. Үгүс билигин үлэбин, болҕомтобун аны эрэлбэр уонна харчыга сыһыаҥҥа онно туһулуубун. Ким успейдыыр, успейдыыр. Ону таһынан ыһыахха көрсүөхпүт Саха сиригэр бэс ыйын 15-16 күннэригэр уонна ити билигин саҕаланыытыгар көрдөрбүт курдук лааҕыр лааҕырдары игин барытын салгыы кэпсиэҕим, соцсетьтарбар арыйыаҕым, үллэстиэҕим. Көрсүөххэ дылы. Мгм. Чэ, этэҥҥэ буолуоххай.